lawmna zailak tawh kong phan. Ka lungmuanna, ka nopsakna, ka bukna suangpi na hi. Na bitna sung nong kem den hi. Ka gualzawhna, ka maitaina, ka kicinna nang na hi. Hong it ka Topa Jesu. Nisim ka nuntakna hong cing hong kem den Topa, lungkhamna teng nuamna nong suaksak zo. Ngaihsut zawh lo dingin nong itna thuphate hang kipakin nuamna zailak tawh kong phan. Ka lungmuanna, ka nopsakna, ka bukna suangpi na hi. Na bitna sung nong kem den hi. Ka gualzawhna, ka maitaina, ka kicinna nang na hi. Hong it ka Topa Jesu. Lian Dong Seu nau a tun, Lian Dong Seu nau. Lian Dong maw. Tua pen bang lam ei ta? Lamdang maw. Banga kangtong luan siam na len lai. Huang na huai, huang na huai na maw. Huai ne ce yong, kan sai mi tung ta. Tua tang lai len te no, tung a kum ko mi, lai kai siam lai le. Tang tong tal lo nga le kha i ni lo pai khempeuh Topa na za sawm za khat in thupha hong pia ta hen. Topa ချီးမြှောက်ကို ချီးမြှောက်ပါတယ်။ သူလည်း ခမောင်းလို့ပဲ ချီးမြှောက်ကို ချီးမြှောက်ပါတယ်။ အလားကတုံးလည်း ဘာလို့အောင်တယ်လို့လေ။ Dong nam tam kha. Nei lo ma zong ka pe dia. Nei lo te ki pe vet lo tang ya lai chang a. Ki chang a. Kan khua ngo thang zo, mi a khua ngo thang zo. Lai chang a. Kan ni wa bel si kan ni na lo wa bel hi le song. Sim ni ve wa lo ki ka bel chin. Ai a nga si le na lo wa. Ai a, tang tung chi bang lo. Ai wa pa nung sim au mai la tua. Au na ka sum mang ka gen ke. Ai a ka sum mang teng. San leu. Kan na ma kai. Au na pan leng man zo na ma. Au na thang zo ma. Tun kuang. Le ha thang suang ne. Veng le paam simmawh nai lo. Ka tangval lai a, ka nu bek tawh ka om uh a. Ka nu nangawn lawki a silen gi bang tawh kigui dih ka cih ka lungkim lo a. I nu aw, nu aw, i ni na, gi nei ni, sai lai ni, ka u din pumin sai man ete, sai lai ni, nang sai lai tawh gui nuam ing ka ci a. Ahi zo lo. Ni lai a, ni dang lai a bang ciam ci le. Dol dal khat nei ten zu kipia. A nei lo te kipia vet lo ca tun pen. Ka ta ten dol hong hi e zang a. Ka sun mang te ka tung e cang a. Ka lungdam mahmah. Ka si zong ka lungkim pai tunin. Hong pai khempeuh ten. Na ni tha deuh. Ne le dawn bang ma ko pia zo lo a. Topa hong la damdam kihou ni. A pil ding vek tawh kihou pen nuam sa lo ka hih manin tuni na. Ya, ka ding ne zong. Dak kum te kong kum te ne zong na. Nak te ka lungdam mahmah mai guai. Kan dol zuan na thei tak, na ta ve. Dol zuan na thei pai maw ka cin. A nei na nong kat lang tila la. Zing ka cin dol zu lupi a. Khang lui la dol nei masa sa kikai tak te. Na nong ni, zing tak te in tek pai zong na. A dawh na nung pen, tak te a na nung pen di hi. Kikai na nung. Ci pen pa pi ten. Na, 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 man ta na pen kol sa hi. In tek pan dol a dawh kho hang na, a dawh na nung na pa pi ten man ta na pen kol sa hi. Dol, dol kilo, kite, to, pe, ke, na, tang te na, in tek pan a kai. Ama lam non kei. In tek pan a kai. Ka mui pi ka ci ka. Ka si ka ka vun luan a ci ko. Lai mai hu. Ne. Ka dah ciang nong lungdamsak kik hi. Ka zum ciang nong maitaisak kik hi. A sia pen ka tua hun ciang zong hoihna tawh nong zawhpih hi. Leitung bup in kei hong telsak, kei hong telkhial ngei lo ka Topa. Hopna na suan lapa, kitakin kei nong len, kitakin nong ken. Dah in kap in zung in bual lo sin tel bang ka khiat ciang, itna khut tawh kei na tawm hi. A lauhuai thaltang zum le hiamte in kei hong nai hun ciang, na khut sungah nong humbit hi. Ka dah ciang nong lungdamsak kik hi. Ka zum ciang nong maitaisak kik hi. A sia pen ka tua hun ciang zong hoihna tawh nong zawhpih hi. Leitung bup in kei hong telkhial zong, kei hong telkhial ngei lo ka Topa. Puk thei nang lingla suang lakpa, kiptakin kei nong len, kiptakin nong ken. Hoih khin lel ei. Ka dah ciang nong lungdamsak kik hi. Ka zum ciang nong maitaisak kik hi. A sia pen ka tua hun ciang zong hoihna tawh nong zawhpih hi. Leitung bup in kei hong telkhial zong, kei hong telkhial ngei lo ka Topa. Puk thei nang lingla suang lakpa. Khangnote na dawn bo. Tuzan i mun nuam i mun sak a, khan hong nungte hong khanglo sak a, tuni mihingte hih bang pua, a pate i bang pua i sungah, tuni in i inn a kisai na, laknate i hangin ah, patau dih kuanna tawh kipelsak a, i inn a sak a, bang bang khang man sak a, Zingsang hong piak khuavak thak ni suak thakte hong dawnsak thei i Kpa Pathian tungah lungdamna tawh sung masa hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Ina tuni in a pai khawm hi lai-ah a kihirek hi ahi te sungah a nek pen palian pen dongin a Topa in thupha pia hen la, gunte, gun bawl kumnate i sungah a nuam thei pen, a nuam thei pen suak thei hi leh i biakna sungah, bawlna sungah hun khat bawl nuam, khat nuam hi manin ah, hih lai-ah zong hong kikhen tamtang la luk ding hong lai-ah manin ah, a kuamah tek in ah a semsem bawl lo buang. Hih lai-ah hong kikhen tamtang in ah Jesu min tawh hong zuak in. Ahih manin ah tuni in ah hih mulawmna sungah lasakna thugenna inntek lam pan ahi ding in ah, Lai Siangtho lai simna thu pan ahi ding in ah, tuni in ah hong kikhen hong thei ding hi hang. Ahih manin ah tuni in ah hih bang dan a hong nuam tak a hong manin ah lungdam ngai hi hang. Ahih leh tuni in ah Thupatna La, Thupatna La 299 na nei un la, tuni in ah hih lai-ah inntekte i lungbuh ahi. Hih lai-ah zanin zong hon khat kong behlap pak nuam lai-a, hih lai-ah a inntekpa i lunggulhna tawh kituak in ah, hih Malaysia a om naute in zong, Pa aw, nang i lunggulhna bangbang in ah na hih in a cih tak ciang, hon khat khat teng deng le pamte le kua le kitual in ah i theih dih in ah, dak kim in ah, dolte zong Pasian thupha hong pia a, dol lopnate cih khawng, dol duhte a tuamtuamte, inntekpa i lunggulhna tawh kidui in ah, zam le khuang tawh kithoina hon khat khat teng a lamdang in nong ngaihsun hi a, nena le khap dak tum thei tawh, tum ding tawh nang kong lamna tawh nang kong phat hi ci-in ah, phatnate om a, biakpiaknate om ahih manin, hihte sungah tel phial a tel lo ta ding zong a tel huai thu khat a, luang tawh lam pai ding hi. Biakna om in ah phatna om hi, ngetna om hi, tua manin ah hihte khempeuh te sungah zong, tua tak ciang inntek bang tawh sung pan zong, inntek gen hong gen in cin, hih lai-ah tel phial a tel lo khawng khat om kha dih manin ah cia, a thu masa hong pulak ka hi hi. Tua manin ah tuni in ah hon i kipat nading ah la 299 i muh leh i lamsana hon te a kipan tung pah ni ni. Amen. Ave Maria, hehpihna tawh na kim hi, Topa Pasian nang tawh kawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na sungah na vanglian nang pen hi, na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka sim dong in, mawhna nei kote adingin tu ngetsak ta in. Amen. Hallelujah, piangsak a. A hehpihna Pasian ka mi, ka Pa Jesu Khristu Topa hi. Ka siangtho Pasian, vangliatna tawh vai-ang Maria sung pan hong suak hi. Pontius Pilat tengkimna tawh ka silamteh tung pai-a si ciang kibur hi. A pai ni lungdam a i sungah i tung ni se a panin kik hi. Vantung a ka tua a khempeuh tawh cing Pasian tawh gam a tung hi. Tua pan si le te thu khempeuh kong kik ding hi. Pasian lo Pasian, ka tung siangtho pawlpi siangthote kipawl a, kong maisanna kiseng kikna nuntak tawntung nai tu ding bang ni. Amen. Pial thei lo a. Kong maisan Topa Pasian aw, na suak ka tung siangtho pawlpi siangtho khempeuh bang ni. Lametna thungetna. Hihna khempeuh tawh cing Topa Pasian aw, lungdamna piang ngei lo ei ciangin, ka Topa Jesu noptuamnate hangin, mawhmaina le leitung sapnate ngah, na thukamnate ka zuih leh tawntung nuntakna zong ngah ning cih ka lamen hi. Siangtho Pasian, na inn peuhpeuh ka Topa aw, na kipa mah na hih manin, na khempeuhte sang ka lungsim ka deihzah tawh kong it kong ngai zaw hi. Nangmah hang midangte zong kei pumpi mah bangin ka it hi. A kilem thei lo, a mi mahmah, vangliatna khempeuh ka cing, ka pi ka dam mawhna. Mite mun nuam taka a kipite hampha manin ah hong kipia lai. Ahih manin ah Taizan nong tung teng ci hi. Ina tua kipan ya innte gam panin ah a gen na pangpang gen na taka tua hong hong hi tua hong gen na innte gam pan a sam hi ni. Gen na, lam teng ci mah bang na, ya, teng lam pan hi na. Ka gen nop pen tam hi na, hong kitukalh mang ua kina, tua mah takin a, oh, hi a masa ding hi na nong li ci. Na, det tua sak tua leu tin ci, masa hi. Hi na, hih bang dan a om theihna pen ka tangval lai a ka tup kinken hi na, dol deih. Nidang lai na dol nei lote pen zu kipia vet lo hi. Hi na nau tawh tang lung tek cih dan hi na khang lak hi na kipia hi na. Tua ciangin a, ka nu tawh ka tangval lai na, ka tangval lai na, amah tawh bang ciang ci leh, ni nupite a sih ciangin a nau kul la tawh pai ngiat ahih manin a, nu aw, ka u din pum in a, sai man ahih teh, ei zong sai ai ni na, ka nu tawh ka ci ni na. Ahi hang a tang nu le ta in a pen sai ai dih cih bangmah nei lo kawmkal tawh hi ci ciangin a, tu ciangin a kikun gui dih cih pen ka nu a phal het lo hi. Ahi hangin a, biakna hong bei ciangin a, RC sungah ka nu pen Pasian lamah hong kigui thei bilbel hi, ka lungkim mahmah hi. Ciangin a, zan in a, i min kheltan mah sang ci vakin dap tung cial, ya, ai te mah zong bi tung cial sak pen ci na, tua ka hihna pen bang ciang ciang tua teng ka nu tawh ka lungtup teng pen zana ahi hiam. Pen tu pen nong pawlpi a kidaisak hi lo zaw in a, ken nidang la ka tangval a ka tup teng hi na, a ken gel sin ahi zong na, ka tate na ong thukim pia ciang na, pau aw, tangval a na gel gen ahi te ong ci na, tua teng amau ong thukim pi kei leh hi thei lo ding. Ka tate in a pa thu hong mang ahih manin a, i zong na, i den ka lungdam pha mahmah hi. Ni na, ciangin a, tua lai khat ah ci leuleu ni na, ka thugen kituk kal ka ci mana. Kei pen, ka pate uh, amau unau, ni ka pa Tual Lang pu tawh kei pa u pen hi na, tu ciangin a, ka u Din Dik Thang nu, ka u Ning Don cih bang dan hi na, pasal ah ka pa u pen hi na, kikamsia leitung ci mai ni na, nung le ma kini na, tu lai ah, zi masa ta ta ya, ka bawi cing te pawh maw, ya, ka u Lang u Lang pate, ka u Thang Din Thang, a man zia ni hang, tapa numei lo na, ta numei hi na, kawl a ka u Hau nen lo hau, mah bang pasal hi leh, ka innpi diu, ka thal lo diu hi. Tua bang dan hi na, tua ciang gen tu ziau ziau nung tu ciang, ka pa pen, zi kik ong nei na, ong neihna tak ciangin a, ka pa pen bang hiam ci leh, teek zawh nua, guai zawh nua hi na, amah pen bang ciam ci leh, piantit va pai, tua pen a pai nading a, ka u, ka pa pen amah dawisak hong, piantit va pai phut in a, a pai tak ciangin a, dawi la hong theih lo nei lo in a, zaw lai na va thei tak ciangin a, ama pai khit tak teh ka nu tawh hong teng pan hi. Hong ten tak ciangin a, amah teek lua, khua sungah dawisa hong bek sem zo lo, la kuan zo lo. Hi na, tua tak ka nu tawh hong teng, hong ten tak ciangin a, bang ciam ci leh, a dawisak bek teh khong lo, hi zo lo, pa kite pa leh lukhum, samkang kituah liang a cih dan in a, amah zong zi hong neihna, tua ta hong neihna sung panin a, bang hiam ci leh, ka ute pen kei bek hi lo in a, nga bang a phai numei bek tuate a si gai, tu ciang kei a nungta mai ni, hi na, tua tak ciang in a kei, ken zong ka pa mel zong tel lian keng. Hi na, a yang a sin pen, naupangte phai tama, tulai bang lo, bawngbi kiteng lo maw tawh, leivui lak ah kitawh tawh hi tawh kai le. Hi na, tua bang dan a, a kikhang tawh hi. Tua tak ciangin a, dawisak bek tawh hi khong in a, hong piang thei vet lo ahih ciang a, hi na, kei neu lai mahmah ka hih ciang a, tua leh, Ka pa ni cia ama khuasua bak vai cia ka nun kei tawh om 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 maw. Tu cianga ya ka pa tual dem tual te kiangah tu le ka nu ten, ka nu kin tenah nau hong kha o ci. Ka nun zong a bang kai na khong ei de. Hong kha o cia nau le tawh a pai to le. Ka nu tenah o nang khak lo ya cin nau ken dit te lo kon kai khin ven ci ci. Ka nu ngen hi maw. Tu ciangin ah tua hi toto leuleu na ka pu Kawi le ka pi Nen bel ah bang hiam ci le i cin hong om le pen a nei ten bang ne mai de hiam ci na amau mah lunghim maw na ka nu ni a ngaihzam te nga kan ging ka cin te bang khat na tu lai ah piang mahmah kei a hian hi i cin a thang tawh om mawk le a nek lu kuan bang ci de hiam ci. Te tak ciang ka pu ten hong khat lo ina khak to tak ciang ina a nu na luha sunsia thaw la puasak ina tu pen tuan a bote muna ka ci zai dan mah bang ina no pen cikhum le bawngnawi zo a khum zo tak la a kuang pilpil tawh kuang pat ta hiam kei pen na pi na zua sunsia thaw la hong puasak a tu tawh ahi mana kei bel a kikhiam thei lo a kikhia thei lo ahi ka ci le ama nuam hi na. Tua bang dan ina hi to suakin tu tak ciangin a kum 2 khawng tak ciangin ah zuha hong puasak nawn lo sunsia zong ka puten hong kengsak vet lo ina. Hiah ka si ua le si khawm ding hi ka tu puksak lo ding ci ka pi le ka pu na tu ina hong hi to suak ina ka pute kiangah tu laitak ina ka lungleng ina kei bang ka pu Ngaih Din tu dih bang uh le ka pu Kawi tu dih bang uh hi ka ve a yang tua bang dam piang lo ma tawh hi na ka pu Kawi tu ko ta la hong thei lo hi na. Hi na hong vak tu hong vak tu hi na ciangin ah hong vak toto khit tak ciangin ah kitei pian ta ci. Kei ka khat kong gen mah ka pute sungah hong a teng masa kei tawh hei le a tua Sialau pa Sialza nei pa Kap Lian tawh Cin Lam Thang tawh ko teng khang khawm pian uh. Hi na tu bang dan kem to hi na tu ciangin ah ka pi le ka pu ten kem to kem to hi na ka nu ta nung vakin hong vak tu tak ciangin hi ci banga hong hi na bang khat hong vak to khit tak ciangin ah hong don to hong don to hi na inn le lo ci leng zong ya gan mai nin gan pi khat kan uh pen zuak ina tua pen kuluai tua lam king ina tua sum tawh ya kurang te suang kong buk khang ma suang buk len tua alang mu hi na tu tak ciang ina tu in lam thuma ka hi uh 16 a khi suang ina lang hi na tua pen tu laitak ina ya punang lote ina dawi a om laitak hi na. Tu tak ciang a tute na nung kei Pu Thang Neu tawh biphai a kuan a kuan ua le ka ciau ciang nai lu kang hi ci. A khang lui pa ma alu lei bawl laitak hi kong hi na alu ci zon laitak hi na. Hi na tu ciang hi na ka pu Kawite mah ka pute mah na buai din khuazang khua ma khempeuh hi na. Bi hi ta le sing hi ta le hong tawpsak in tu bangin i nong lamsak hi tangpi hi khua khuanu khuapate mah kuamah te kiang hi. Tu ciangin an nek di tui dawn di ci sanggam ka nu mah ina sum pawlkhat tawh lawmtat piang mahmah kei cin ci le zang le sakin tua tawh ka nu vak hi. Amah ciang kuamah pek man hehpih huai ang san tua bangin ah nek le dawn kihung toto hi. Ciangin ah tu khit tak ciang kihung to khit tak ciangin ah ka pute mah ina ka pu Kawi mah ina hong van nen amah mah in zong ci bangin ah buh lei ci ina hong sem hi in tua lai lai zong a nek le tui dawn hi ta le ka pute ka kipan pana khang to hi in. Tu ciangin tua ka khan to khit tak ciangin ah Papi Tapau le zi ka neih tak ciangin ah lo gam nangawn kinei lo in ah khawna tung na nei zong kithei lo in ah tu cin kiom in pa ma Papi Tapau le sungte in ah Hiangzang Vongbuk hong khawhsak in tu ciangin hong khawhsak khit tak ciangin ah nek le dawn zong tuni ciang dong a kitatsak lo hi. Pute tungah zong nakpi takin ka lungdam kha mahmah hi. Ciangin ah hih ka khanto a tate hong khan hong pianthak ciangin ah, ka nu langte ka hih manin ah nau hong kem zong pha lo mah in ah hong kem zawh lote ci-in ah, sungte kiangah kikoih phei in ah, kikham phei in ah khak tak ciangin ah amau Kap Sian Mung hong kepsak manin tu ciangin ah sungnu hong si leuleu, hong si tak ciangin ah Langkin tung hi leuleu, Langkin tung ciangin ah ka cihna ding thei lo ka hih ciangin Pa Cin Vung Cinte kiangah, Nu Phal Pa kiangah na hong kha vang ka ci. Aw, a Pa Thang aw, hih pen kimawk khak thei lo hi, ci-in ah tu ciangin ah tua hi leh tun amah tei khin ahih ciang ciang tang khat an tang khat hong hak leh thu le la om na diam ci. Aw, hi mai Pa Cin, hih pen bangbang ahi zongin ah thu lamdang amah le thu nawngkai omsak tel lo diam ka cih tak ciangin amau Pa Cin te nupa mah in ah Langkin tung hong kepsak in tuni ciang dong a nungta hi. Hi-in ah tu tak ciangin ah, hi na, naupangte, te tuan khangkholte nih bek om hi-in ah bel nga a piang hi-in ah, nga a pianna lakah nih a nungta hi. Thum a si, a u pen numei. Tua ciang Tuan Khat Khual, tuate Kap Sian Mung, tuate Langkin tung, tuate hiah Baulang tung lak sawm le, tua teng a kinei nga hi-in ah a piang ding maw. Na, thum a si, nih a nungta hi. Ciangin ah thu hong lak gen hangin ah, ka pa pen pianpih pai cing an dan, Pu Kam San in ah, pate i, Khen Za Mung te, teng za sum in ah, hih kihuhna ci-in ah, hih ka puan pen ka pa i pianpih paina hi cih pen hong theisak nuam ing. Tua ciang video a lah ding zong a kui zong bat lak liang in ah, ka nia kigawm tu biak hi. Tua a tang tu zong thei lo, pai ciang a ci-in ah a tang hi ci zong hong theisak nuam ing. Ciangin ah, naupangte, hih ciang a i tun theihna leuleu pen, ken pen ka gen khempeuh amau hong thukimpih in ah, zing lam ciang a ding bel gen thei keng. Ka gen mah bangin ah, kei guak pek ka hih ciang a, ta lak ka ngak, sanggam lak ka ngak. Ahi mah bangin ah amau pen tu laitakin ah, zing lam ciang ding thei kei bang, ka thu hong mang in ah, Pa aw, nang na cih tangtang ahi te ci-in ah, inn ka hong leisak in, ka lam kei i makhat na hi zo het lo. Singkak in hi cia zong kei lam hi lo, tate lam bekbek hi. Cycle cih khawng kei zong ka neu lai bang hi ti zong kisa lo hi ing. Hi pen nakpi tak ka lungdam kha mahmah hi. Tua ciangin ah nuam leng dah leng cih mah in ah, hih bang dan khawng i hih tak ciang pen hong nuampih dih zong in, kideih in, hong dahpih zong kideih hi mah bangin ah, kuamah peuh hong pai ding ding a nong hi uh te, hih lai-ah, nakpi tak ka lungdam a, dik tham lo in ah, hiah inn ka khawng kai ciang bel ka nu hong ngai, ka pa hong ngai. Khat vei ah Tedim ka pai in ah, ka pa man thei lo liang ci-in ah, Barak ka kal lel a mu zo keng a hiang bel hei le a pa keute khe khawng lai dang cih khawng pian hi. Pa ka theih lo hangin ka nu tawh amau hih ci banga hong kem. Tua ciangin ah tu lai hun bang lo ka nu na pen tapa hong taisan het lo in ah hih ci hong kem in hih ci banga hih ciang dong hong tungsak ahih man ka nu tung mahmah ka lungdam mahmah hi. Hi in ah, kuamah tek in ah hih laitak ah pai khempeuh in ah hong lungdampih na hih man un ah amah amah ing ci in tua dah hong gen in ko a gen a man a kitangsak teng ko ning bel a sak leh ci ko hong ning ei. A kisam lo. Om sa nawn kei phial in kicing sa. Ei na, tawm sa kei ong gen. Ani khat ong gen. Lai la om ong pai khawm teng, teng pan na. Ko pau sia. A ci banga thugen theihna nuam, khawlkhop theihna hong om pen lungdam pha mahmah hi ung ci mata. Lungdam ko hi a. Hi na ken a dang a sawt luang gen kei ning na, sia in bek pa gen kicing sai ciang na. Hih lai inn mun ngah na lian ciang hong pan ning na. Hih lai mun pen a masa in a pa mah tua ko kong khang ah a kiom hi na. Tak ciang hih lai la tua pa piante omna teng khawng khat hiam maw, hih teng khawng la tua kiom. Tua tak ciangin a hih laitak inn, a inn pen hih pai tama hih pai na, a inn mun kilei na, a inn kilei zo lo. Ai ve. Tua tak ciangin a hun khat tak ciangin a sau vei khol lo ciangin a thusuak hong tam tuk mai na, taikha un, na taikha kei vua le na innkuan sung vua thu hi lo khat om dih hi, tua siat nam dih cih khawng in a hong om gawp in a, ka nu na koi hong buai luai na, patau in a bang cih dih ci ahi. Ka ngaihsut ciangin a mai ngak pian la thu thei a ka up uh. Khaido dong ka bek uh. Pai na Khaido dong na. Ka la sai pute hih pen sin kham kei ni ngei. Meigit bu lawhpi sungah i koih dan in a tuat leng a, a meigit bu koih leng a om, lakha leng a om nawn lo. Hi lel hi. A lawhpi pen ei la hi na. A meigit bu pen amau hi heng cia bi maw. Hong thugen cia na. Dik mahmah kai ve. Hi na tak ciang ko zong, kei khong a le, hi thei le le cin ko zong, tai kha lo ve, lau lo ve ci ko pah sap kai ve bo. Tak ciang amau zong a thu sawk um nawn lo pah. Hi mai mu tua. Tua tak ciang na a mun a inn tai kha lo khoi tak ciang a, a inn le lo lo tak ciang a, a inn teng hi phaitam lam dek ci mai ni. U Pau te na kong nei ki ki na. A khang zong kin, a met ci bang ngen lo na. A zian lian mah a ci mai di. I pia kik hi, i ngaihna tak tua maw. Ina, i mun se le, tu ciang, i mun se le. Bang ina, tak ciang na. A hiak ki om ina, tawh khat, kun khat lai, Kawlte la. Hong lian nai lo ci mai ni. Tu kawmkal teng tawh. Sapnang tam pian. Hong tam pian ina, ya, i tek pang. A nung veng lam khong khat in mun a kician pian om le tua. Kium mai na hia tak a tam man le kizuak ina hi le ci ve. A kicia ken tu ve hi na a lang bang ve le khop biom tham ma wa. A hiang ying khong te kisik kha leng inn lai kideih kha thei deih te ci na kiphal lo ina. Tu khom ta to a khong man luan na om lo le nek le dawn siang teng to buai hi le lai tak cia tua hi thei le na tua hi lai tak a kip suak. Hong hi hi. Neu kha in sa tu bang zong, kian thon gop kei lo bang. A zuak man dektak a tu lai mah zong a tam man pian lo a cia maw. Bo veng lam pen, 10,000 bang a hia le ai khong 20,000 bang pah ma lam ai ciang a. A lang bang kum nih kum khat nek dia kimang di ci ong pian dektak a lo. Pian tu bang dan na. Tua kip kip hi. Ina tu pan ina hih bangin om to in, nek le dawn teng tawh, naute sangkahna teng tawh, sum duh sunsun hong bei ahih manin ah, bangmah khantohna ding om tuan lo in ah, tua mah, tua lam in ciang na, Pasian hong in ah, nasepna hoih tung, a tu dong a hong sep mah bang hong to tuak in ah, tua inn lamna ding sum hong khak in ah, inn zong amau deih bang dan mah kilam hong suak. Tu panin ah, i tho in ah, tu tak ciang in ah, tua ciang, tua a sawt khat hong en lo lai a la. Tu le zing khawng na den a gen, ka pu pen piancil pai hi na. Amah a piancil paina ah kam tam in ah, a bupa cih pen a ban lam khat tawng ci ve. A hiang hat peuhmah ci. Hak keu mai na. Hi bang dan, hi dan le hi bang dan khong na guam thuk khat na. Tua hi som bang a sik ing ti khong na tu mi na. Tua amau la ngau mi na. A la ngap pen mi gomte gom thei tu ma om ti. Tua zingsang sial in a ka bupau nong kosak a ci ce ka pang gen sawn in a. Tua le a kona pen a khut me lak in a na tak, na tak, bom ba tak khaw thang khaw di ci nong ci ci. Tua ka cih ciang a tua te pen he luai na a sawm kha bang kuan ce ve. Ya, a dai khong ka mang na bel gom nuam lua. A tak ciang a tua, a dai khong a lut tak ciang a tua bupan bel mang ngi ngei na a kuan zah a kap ngau ngau ka ciah ce ve. Ha tua mu tua tu a khut lang hat ve ka hiang. Ina tua bel nuam a ka pu bel tawng sak kim ken ci. Tu a lamdang ina hong gen ci ve. Tu takte tembaw pen gol luai na hi khuasung cia phau a ci ci man. Tua khat vei ka pha a le na khen tu na khen lua a ci ci. Ina na khen tu an suk le suk kisu bang om ce ve. A tuan khong khong bang om ko. Tak ciang na bawl lung sui sui ma. A tuam tuam tam luai na. Tu le ka ciah tak ciang ina a inn nawn ka tun ciang ina mun khat ah a pawl bel bawl khat na om hi na. Tawi ina hi cin a ding keuhkeuh pian in ka ngaih le ka bupa a ding kau ka hong del va hi na mun khat hong mek hi na. Manet nga in sam lai ei a puah khap deuh ci bom a na hi a ci. A ban thei lo ci maw. Ding keuhkeuh ci na hi a tawi ci ve. Hi lo neu khan sam a ci dek tam lo. Hi na a tu kawm kal teng tawh mah kam tam ai tak ciang a pawl hau ai tak ciang. Kawmte lam zawl hong hi na, tu Kawmte zawl pan a, tu hun in hong pai in cia kivaikhak hi na, a ciah to cia. Tu lai pan a, tu a pai takte, a kawm zawl pan a, a tuamtuam maw. Tuamtuam a na hih, hih tuam. Tu lai a, a hih tak ciang pen. An ne le ne khawm a zawl ta kua. Vak le vak khawm, lum le lum khawm, ci ta hi a, kuan le kuan khawm. Tu kia le, ama, a Kawmte, lamte na, mihing pen, ei hi cia pai mah hi leh ui khawng a kimusak in a hong vo thei ziau ci maw ve. Hi cia tu lau huai lua ci. Amah tawh khawng cia leh hi na a tu teng lau hi cia ka zawl pan hong kikhen peuhmah lo liang ci na ka khawl khawl koi ta hiau lo hi na. Tak ciang na lo bang kuan leh hong na amah ngaknu tangval kikhawl pen khat in a ciah tak ciang na sim pok dih uh peusak ni a ci hi na ka khawl suk na. Hong deng hi na suang dang khat tawh a teng hul pah hi na hong pul ka hi na. Tak ciang khat hi na um liang ka nge ci na hong deng leuleu hi na. A teng a sel khat leuleu hi a ci ci ve. Tu bang za la siam hi tua amau lam maw. Hi na amah zong la a tute za siam lo a hiang tawmtawm maw. Tawmtawm bel theih tuak a ve. A tu a tu ziang hi leuleu. Tak ciangin a, den a ka gen zong hong gen leuleu ni. Inn lam tak ciangin a, kei bang ka lungdam mahmah na. Tun kei bang ka lam lai a, dottam a ciang nei sum om lo hi pah phot. A singcing lo hi lai. Teng tawh kibuai na. A nuan, a bang teng tawh, a kisam teng tawh kibuai in a, septam in a, inn zong kum thum bang a ki-um khin lo lai ve. Tu bang zah hi in a. Tuni laitak a, Pasian hehpihna tawh inn hong lamtak uh teh hong pong ziauziau in a, inn teng nu bang an nekna, a nekna la khia hi, a kipawl ci bia na ve. Kuan lo maw. Ci bia na ve. Ci bang a maw. A tua tak ciang a, a ko sung a hi bang a om thei ci zong pen angtan kisa peuhmah hi ngei. Kisa peuhmah hi Pasian thupha. Hi na, a kisung a, a kibang a, ko sung a, a hi thei hi lai tawh pa ma, U Haute, U Kuan Haute, ka hi ka kong cia. Om le, tak ciang hiah, U Mungte maw, U Mungte. Ka kong cia lo me ve. Hi na kong cia liau pen nop tuak peuhmah maw ve. An na leng huan lo. Om hi hi a, lo kuan lo kuan. A deih bang uh vai kha kei mai teng sep dih ci cia maw. A deih tamate na. A sep dih uh gel hi na, teng sem sem hi mai maw. Hi dan a hi na, inn lam hi ciang, hi ci ciang a. Hi nong lo hi. Tak cia inn, khit tak ciang na, den a gen. Inn ka, hong leuleu na. Inn ka pen a lamna pen pok khawng haksa peuhmah in a, mawtaw sa peuh khawng kei lak lai bang kiman nuam ta buang in a, lau om peuhmah in a, tun bel thei bang nawn sak kei. Hi na, tun hi laitak a om sa kap cin a, Hoih mahmah. Kua hi a, mawtaw i nong puak hi lai le mawtaw. Ina khuasuk ziau hi lai. Ina in hoih mahmah khat laitak a. Ina tak ciang den a gen. Naute na a pa lungtuk tangtung khat tak ciang hi zong pen thupi mahmah hi ve. Amau zong i ciangciang thupi sa hi. Hi na hong pai lai ding hunte ah tangval lai tawh hi na ngaute na hong ngaihsun sak thei a cin tangval liam hi ci mah tawh hi zong hong palak pai ngei tangval liam hi na. Mel hong mu khol kei uh cin a, a man khong maw, et di, ca hawh kei nei di na. Na khualzin te koi, koi te ta, ci dak khong maw. Ci dak na bek te. Tak ciang na guai, ei hi teng om. I lungsim kibang het lo hi na. Mihing lungsim pen, khat le khat, a tuamtuam te hong te saisa bang hi, saisa bek kum khat hi na. Ganhing namkim khempeuh, mihing sa na leng, a pa ci liang a ve sai tung a maw. Cippi bang a nam nam, a cippi sa pahpah mah tawh. Bang dan min a, a lim mahmah na, a lim lo na. Tuni lungsim kibang lo na pawlkhatte bang. Zinglam ciangin a ka lo kuan na di. A bang na bei tam maw, a ciam di maw. A kim mahmah. Tasia pawlkhatte leuleu. A lu muat kong dam maw, a zuzu, a ciam di ve. Tasia pawlkhatte leuleu na, hi a u lo te pawl zu huan leng, a hoih suah le tha bang, a tam maw. Sia ken, ka phan thei di, ka lawmte thei lo hai bang ya, ka phan tam maw. Sia la, ngaknute khong bang pen. A ngai in ngai pha lo, ngai pha lo in ngai, tu te, ki khel le, le, tu in tung ke le, ci khong maw. Ngai sin sin ni maw. Ina tu dong, ina te ka, tu nia pai khawm tu ina. Ngaihsutna tuamtuam te kikhan khawm ahih manin a ngaih in ngai pha lo a, a ngaih loh pen ngai zawh te khawng zong. Tua ngaih in a ngaih nadin, a kikim nadin mah zong. Hi zong thugenna hi, thupi sa hi ngei. Tak ciangin a, ei pumpi damlohna tuamtuamte zong tuni in a i paikhawm teng lakah tuni a kipanin a Pasian in damthakna Kha Siangtho nasepna hong om nading zong, zong deih lai hang ei. Ina tuam kisapna tuamtuam teng a hoih lohna teng taikha in a hoih ti ve lamah a pai nading in a Topa'n sak in thupha pia ta hen. Ina a tuamtuam teng kawmkal ah, lungdamna hi in a tun pawi kibawl, tuni bang pen inn lawm laisi thunget la inn ka lawm hi in a thupi mahmah a nuam pawi nuam taktak hi in a. Tak ciangin a mopawi cih khawng zong, a nuam hi in a, mopawi cih khawng, tua pawite khawng a nuam hi in a, tun Pasian huna tawh a beisa hun sungah a nuam lo tampite a omte hangin a tua kipan, a nuam lam hi ve a, kalsuan theihna in a Topa'n a thupha pia ta hen ci mah tawh. Kicingtak lopi in a tuate hong gen in a ka lungdam in a, Pasian in a a hoih thei thei a, na lungsim a hong ut man in a, a kisam bangbang le, ei kisapna le, ei kisapna bang in a kipan Topa'n thak a thupha pia ding, ei ngei ka lungdam. Tua mong gen lai in a, tuni a ci-a i kikup theihna, thunget theihna pen naupangte hangin ci, hei hong kei sawm hangin. Tua pen naupangte i ci bang a om theihna dingin a inn le lo, a neu lim in a, a pi a pute tahsak in a, tu panin, hong khang deuh ten sang sen le ah, sen le panin a siate, siamahte in a, taktak kin a, tan sawm ciang bang hong tungsak in a, tu panin a, khual hong zin khual pen a tuntung in zong, a Mangpau thei len, Mangpau khawng pawlkhat thei ten a, Mangpau a thei teng tak ho thei in a, teng tak nungta toto in a, in, ci bang na nu le pa vak theihna mah ding in a, cidam nang pen a nau hong tawh nuamtakin na sem khawm thei in a, kei zong, hong, koi ci bang hiam ci in a, ka lih dan pai, amau kiang zong ah pai an khawng zong, amau i mehbawl khawng nung na pia in a, ama pen a omna, ulian lam ceu nin a nasempi lam, vanpi lam hi in a, ama khasum zong 2000 val a mu khawng hi, tampi tak hi ama khasum pen. Kha khat in ah teng 10 kim nai mah kim mah hi. In Pasian in neu le mah nu le pa, pa takah ci-in ah hong lamto in amaute tuni ciang dongin ah hih ci bangin ah mite ette, mite mai-ah Topa sungah nuamsak nading te le hih ci bangin ah u le nau sanggamte tawh omkhop theih nading thungetnate amau hang hi cih hih teng kong gen ning hi. Tuni i gen gen le zing a thaizak le kik thil uh i manin ah nu inntek nun gen nop na nei a le, le a tuam pan a dang in zong gen nop bangbang nei a le tawm vei hun hong na hi. Ka le, ka ni le, la 217 te dong khul la. Ken tawm khat hiah ka pate, ka ute nong genna kicing lo hi lo in ah tawm khat lungdam kohna tawm khat nong pak nuam ing. In ah hih lai-ah inntek bang kua tuni hih bang a hong pian theih nading in ah mi hau mahmah khat in ah nang na hauhna pen a bem pan kipan kei dih ci leh na ut na hiam a cih leh ci nuam zaw ing le ci. Bang hang hiam cih leh, den a inntek a ka pano in a genna tungtawn in ah kicing tak a hong gennate hi hangin kipatna pan a hong gen tuk dih tak ciang dahna zong khitui luang a, nopna zong khitui luang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih a pai khawm mimal khat ciat tungah tuni hih bang dan a nong tut gimgim tak uh ciang lai-a in ah laibawl ni sungah 200 saisian bang kibawl in ahi zongin ah hong pai thei lo tampi om a, tuni a kituak mun nih bang ah mun thum bang, sia tawh mun thum bang hi mawk ahih manin lai-ah hong pai thei, hong pai dih teng zong hon khat hong pai thei lo hi. Ahi zongin ah hong pai thei teng tungah nak tam hi lungdam hi ci-in ah kilungdamna kohna tungah hong nei nuam hi ing. Tua ahih manin ah nitha tuat ni ci leng ah nitha tampipi tungah tuni in ah i vai tampite nusia a, i mun hi leitang ah tuni in dahna mun hi leh hong dahpih hong kahpih dih teng hong tukhawm hong paikhawm na hih manun na masuan bingte khempeuh Topa'n a thakin ah hong thukiksak ta hen. Amen. Nak tam hi lungdam hi. I muh leh tusa in ah na nambat 217 sa ni. Hih lai-ah a khuk ding lo lo, khuk ding a, khuk ding lo lo, a pua tai kha kha dah ina, hih lai-ah a khuk ding tua, tua, tua. Ka Pasian, thukhen ding kong kik ding hi. Kha Siangtho Pasian, Kha Siangtho, pawlpi siangthote kibawlna, kong maisakna, misian kikna, nuntak tawpna, thuteng kong hi. Amen. Vantung a Pate Pa, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantung ah na deihna kicin mah bangin leitung ah zong kicing ta hen. Nisim a siam le tuilote tuni zong pia in, ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in, khemna hong thuaksak lo in, hoih lonate pan khen Topa. Amen. Ave Maria aw, hehpihna tawh na kidim hi. Topa Pasian in nang tawh om kawm a, numei khempeuh lak pan na vanglian pen hi. Na sungah na paina uh hehpihna siangtho kha pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun na hun, mawhna nei kote adingin thu hong ngetsak ta in. Amen. Ave Maria aw, hehpihna mailam ah zong hih thuphate tawh kilawm het lo in ah, a thuphate uh a zangsiam, a kemsiam, innkuan hoihte a suah tawntung theih nading un Tonu tawh kikop in Topa Pasian kiangah a khuana hehpihnate ngen khawm ni. Vantung a om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen. Vantung ah deihna kicin mah bangin hih leitung ah zong kicing ta hen. Nisim a siam le tuilote tuni zong pia in, ko tungah mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in, Themna hong thuaksak loin a hoih late pan ken Topa aw. Amen. Ave Maria. Tua tu le a tawntungin hih thuphate kip tawntung theih nading, mailam hun ah zong a hehhuai innkuante a suah tawntung theih nading, Tonu tawh kipin Topa Pasian kiangah thona hehpihna te i ngen khawm ni. Vantung a om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung ah na deihna kicin mah bang leitung ah kicin ta hen. Nisim a kisam a nek tuante tuni zong pia in, kote hong mawhte kong maisak mah bang kong mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin a hoih late pan ken Topa aw. Amen. A cil pan hong sa mah bangin tua kipan tawntung hen. Amen. Kote mawhna maisak inla, meikuangpi tawh hong pilsak ta. Mi khempeuh vantung gam nuampi hong tungsak inla, na hehpihna kisam mite tua mah bangin hong ta. Minthanna thu nam ngate lakah thumna. A siangtho Pasian hong pumsukna thute lungngaih kawmin Topa Pasian in a hinte pe a beisa hun in ah cidam ludamnate hong piak mah bangin mailam hun ah zong cidam ludamnate hong piaksak lai-in a khawi a gulhna sep a bawlnate uah mah lawhcinnate hong piak nading le khualzin a pai kha hi khualte unau mahmah zong a omna na uah Topa Pasian in a kep tawntung theih nading Tonu tawh kipin Topa Pasian kiangah hona hehpihnate ngen khawm ni. Vantung a om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen. Vantung ah na deihna kicin mah bang leitung ah kicin ta hen. Nisim a kisam a nek tuante tuni zong pia in, kote hong mawhte kong maisak mah bang kong mawhnate zong maisak in. Themna hong thuaksak loin a hoih late pan ken Topa aw. Amen. Ave Maria, hehpihna tawh na kidim hi, Topa Pasian nang tawh om khawm a, numei khempeuh lakah na vanglian pen hi. Na suan na pai naungek na siangtho pen Topa Jesu hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua kipan ka si hun dong un. Mawhna nei kote adingin thu ngetsak ta hen. Na lumel a suan a thute nang kiangah lungngaihna thum phawk in. Hih thute tungah mawhna ka neih manin ka nu aw, mawh nei kei mah in ta, na hehpih tawh nangmah zawnin kong pai a, na mai-ah kong ding hi. Mi suan nang Pasian nu aw, kong ngetna kei mial lo ngai ta in. Amen. Amau in a siang khum khum ai zongin ah, amau i kigimna ciangciang tantan, nuam thawh lo pa, hong dam ding a siapa a sang pah ni. Khuahunte i et tak ciangin ah, khuahun a sa pian i hi tak in a sak nawk sak ding deuh deuh. Na leitungah mi gualzo, mi gual tungtuang i cihte pen kuate gual tungtuang hiam ci-in ah ngaihsun lehang, kidong lehang hite. Kidawn dan pen kibang lo. Hite gual tungtuan dia i cih pen kibang lo in ah pawlkhatte, ya, sang lam pilna lamah gual tungtuang mi pawlkhat om in ah, hauhna lam, sum le pai lamah gual tungtuang om in cih bang in ah, hite lo kho, ei lo kho mite ding in ah, kawlkha kham in ah gual tung a tuang om in, sum le pai lam ahi, gen, sum le pai lam ahi zong in ah, sum zotna pai denna lam ahi zong in ah gual tungtuang om in ah, gual tungtuan dia kibang. Ahi zong in ah gual tungtuan dia pen a nam tuamtuam tek in ah a om ngeingai te hang in ah, a huam kim in ah en lehang, a gual tungtuang i cihte pen kuate gual tungtuang hiam cih leh, haksatna tampi a tung phe deuhte pen gual tungtuang i cih. Tua manin ah hih ci-in ah i ki-et kawikawi tak ciangin ah mi pawlkhatte gual tung a tuang i sak zong tampi om hi a. Ahi zongin ah, tua gual tungtuang ah i muh khempeuh hi lo, bek hi lo in ah, mi khempeuh pen gual tung a tuang vive hi a. Tua manin ah, ei khempeuh zong, ei teng lakah zong a neu pen panin ah a lian pen dongin ah gual tungtuang vive hi. Bang hang hiam cih leh, i suah tung a kipan tuni ciang dong, hih lai-ah naupang a phet tua peuhte ciangciang dong nangawn dong pen, i suah tung a kipan haksatna tampi a phul khate hi a. Tuni ciang dong na haksatna tampi phul khak sunsun haksatnate pen phul zo i hih manin ah, a kuamah tung pen gual tungtuang vive hi hang ci-in ah, a masa in ah i kigen a nuam hi. Tua leh tuni in ah kong bulphuh nop lungngah khuapi in ah kong teel Lai Siangtho Luka a lian 10 le Zan in zong hon khat kong behlap lai a, lai a, a Inntek pa i lunggulhna ka pik lo hi na, ya Malia om na pen zong, pa aw nang i lunggulhna bang bang in ah, na hi in a ci tak ciang, kon khat khat teng deng le pam te le tua le, tua le na ci di in ah, dak in ah, dol te zong Pasian thupha hong pia a, dol lomna te ci khong, dol te a tuamtuam te, inntek pa i lunggulhna ka pik in ah, zan le khong te kithuaina hong tak khat ten, a lamdang in nong na sung ni a, ina le kham na kum hi. Tawh, tum ding tawh nang kum lam na te nang kum kha hi tina, phatna te om a, biakpiakna te om a hi manin, hite sung a tel khial, a tel lo ta ding zong, a tel huai tu khat a, zong tua ang ka hi hi, biakna om in a phatna om hi, biakna om hi, tum mai na, hite pen, tum pen sung a zong, biakna pen, pen pa tawh tum ka le zong, Pathian kong gen in cin, na la te le khial a te lo, kong khat pen khat in man na cia, a tuna sa ong kula ka hi hi. Te ni na, tu ni na, hon ni ki pak na ni na la, tan ni le 99, ni le i lam sa na kon ta te ta kon ta sa ni ni. Ave Maria. Lametna thungetna. Siangtho Pasian, ei peuhpeuh Topa, mikim a man ei manin na khempeuhte sang lungsim Teresa tawh kong it kong ngai zaw hi. Nangmah hang ngiate zong kei pumpi mah bang ei hi. A kilem thei lo a mi mahmah bang ei na khempeuh tawh ding a mi ka kong a. Ahi manin a, kai dan ina, pu a, pu tang, ina, pu tang pan ina, pu tang pan ina, Ka gen nop pen tam ina, kong kitukal bang ua ina, tua mah tak ina, oh, hi a masa ding gen a nong hi ci. Na, gen tua sak tua la tin ci. Masa e. Ina, hih bang dan a om theihna pen ka tangval lai a ka tup kinken hi na. Dol deih. Nidang lai na dol nei lote pen civil lo hi. Hi na nau tawh tang lo pen ci dan na khang lak na. Hi ciangin a, ka nu tawh ka tangval lai na, ka tangval lai na, amah tawh ni nupite a sih ciangin a nau kul la tawh pai hiat ahi na, nu aw, ka u din pum ina, Sai man ai te, kei zong sai ai ni na, ka nu tawh ka ci ni na. Ahi hang a tang nu le ta ina pen sai ai di ci bangmah nei lo huam ka ka ci ciang ina. Tu ciang ina tun gui di ci pen ka nu sa ka le lo. Ahi hang ina, biakna hong bei ciang ina, RC sungah ka nu pen Pasian lamah hong kigui thei bel hi, ka lungkim mahmah hi. Ciang ina, zan ina, i min khial tan mah sang ci bak in, dak tung cial, ya, ai, te mah zong i lungdam sak len ci ina. Tua ka hihna pen bang ciang ciang tua teng ka nu tawh ka lungtup teng pen zana ahi hi a. Pen tu pen nong pawlpi a kidaisak hi lo zaw ina. Ken nidang la ka tangval a ka tup teng ina a ken gel si ina ahi zong ina ka tate ina ong thukimpih a ciang ina pau ong tangval a na gel gel ahi te ong ci ina tua teng amau ong thukimpih kei leh i thei lo ding ta. Tate in a pa thu hong mang ahih manin ah, i zong na, i den zong na, a mang ahih. Ina, ciang ina, tua lai khat ah ci leh leh ina, ka thugen kituk tua ka ci man ah. Kei pen, ka pate uh, amau unau, nei ka pa tual, ka tual lang, u tawh, kei pa u pen hi na, tu ciang ina, ka u Dim Dik Thang, nu, ka u Ning Don, cih bang dan hi na, pasal ah, ka pa u pen hi na, kikamsia, leitung, ti mai hi na, nung le ma kini na, tu lai na, zi masa ta ta ya, ka bawi cin tu pau no, ya, to lang, lam pa te, ka u Thang Lim Thang, a man zia nian, tapa nei lo na, tanu nei na, ko la ko hau nei lo, mah bang, pasal hi le, ka i ti ding, ka thang lo, ding hi. Tua bang dan hi na, tua ciang lian tu ziau la, nang tu ciang, ka pa pen, i, zi kik ong nei na, ong nei na tak ciang hi na, ka pa pen bang hiam ci le, tek zawh nua, buai zawh nua hi na, amah pen, bang ciam ci le, piantit va pai tua pen a pai na ding a, ka u, ka pa pen amah dawisak khong, piantit va pai phot in a pai tak ciang in a dawi lang thei lo nei lo in a zawh lai na wan hi. Tak ciang in a ama pai ci tak te kan u zong teng pan. Hong ten tak ciang in a, amah tek lua. Khua sungah dawisa hong bek sem zo lo la kuan zo lo. Hi na, tua tak kan hong teng, hong ten tak ciang in a, bang ciang ci leh, a dawisa bek tek hong lo, ui zo lo, pa ki te pa le lukum, sampang kituah liang a ci dan in a, amah zong zi hong nei na, tua ta hong nei na, sung pan in a, bang hiam ci leh, ka ute pen kei bek hi lo in a, nga bang a phai nei, nei, tua te si bai, tua ciang kei, kei a nungta, mai ni, hi na, tua tak ciang in a kei, ken zong ka pa na lung tel lian keng, hi na, a yang a sin pen, naupangte, phai tama, tulai bang lo, bom bi kiteng lo ma to, leivui lak a kito to hi to, le. Hi na, tua bang dan a, a kikhang to hi. Tua tak ciang in a, dawisak pen tua hi khong in a, hong piang thei det lo hi ciang a, hi na, kei neu lai mahmah kai ciang a, tua leh, a pan ni cia, ama khuasua mahmah cia, ka nun kei tawh om, om, om mawk tu ciang a, ya, ka pa, tual, tual, te kiang a, tua leh, ka nu ten, ka nu kin ten a, na hong khau ci, ka nun zong a bang kai na khong nei ding, hong khau cia nau le tawh a pai to leh. Ka nu ten a, "Aw, nang khak lo a cin nau ken lit te lo kon gai khin ven," ci ci. Ka nu ngen maw. Tua ciang in a, tua hi toto lele na. Ka pu koi ka pi ngen ve la, bang hiam ci leh. I cin om le pen. A ni ten bang ne mai de hiam ci na. Amau mah lunging maw na. Ka nu ne ngai zau. Te, ka nu ne ngai tu te ma ka tu na. Tu lai a. Piang mahmah kei. Ahi a ni, i cin, a thang tawh mawk le, a nek lukuan bang ci liang ci. Tua tak ciang ka pu ten, hong kha to in a, kha to tak ciang in a, ka nu na, luha, sun se thaw la, ko sa, in a, tua ten, tua ka mo ten na ka ci zai dan mah bang in a, no pen, ci kum le bang ngai, tua kum zo tak la a puang pil pil tawh. kong pat ta hi a. Kei pen na pi na zua sun siat thaw la hong puasak a tu tawh ahi mana kei bel a kikhiam thei lo, a kikhia thei lo hi ka ci le ama nuam hi na. Tua bang dan in ah hi to suak in tu tak ciangin a kum 2 khawng tak ciangin ah, zua hong puasak nawn lo, sun siat zong ka pute hong kengsak bek lo in ah. Hiah ka si ua le si khawm ding hi ka tu uksak lo hi ci ka pi le ka pu na, tu na om hi to suak in ah. Ka pute kiangah tu laitakin ah ka dong leng in ah kei bang ka pu ngaih ding tu dih bang uh le ka pu kawi tu dih bang uh hi ka le a yang tua bang dan piang lo mah tawh. Hi na ka pu kawi tu ko ta la ong thei lo hi na. Hi na ong vak tu ong vak tu na. Ciangin ah ong vak tu tu khit tak ciangin ah kitei pian ta ci. Kei ka khat tung pian mah ka pute sungah ong a teng masa. Kei tawh hei le a tua Sial Hau pa, Sial Za Len tawh, Ngap Lian tawh, Cin Lam Thang tawh, o teng khang khawng pian lo. Hi na tu bang dan kem to na. Tu ciangin ah ka pi le ka pu ten kem to kem to na. Ka nu ta nung vak in vak tu tak ciangin i ci bang a om in ah, bang khat, hong vak to khit tak ciangin ah hong don to hong don to in ah, inn le lo ci leng zong ya gan mai nin gan pi khat kai uh pen zuak in ah tua pen tua tua ting na tua sum tawh ya tua te suang kong buk khang ma suang lei tua a lang hi na. Tu tak ciang hi na tu in lam thum a kai uh 16 a khi suang in a lang hi na tua pen tu laitakin ah ya tu nang lo te in a dawi om laitak hi na. Tu tak ciang a tu te na nu kei Pu Thang Neu tawh di phai a kuan a kuan ua le ka ciau ciang nai lu kang ni ci. A kham ni kuang a lu lei kuang laitak hi kuang ni na a lu ci laitak hi na. Hi na tu ciang hi na a pu kawi te mah ka pu te mah na buai hin khuazang khua ma khem te hi na. Bi ta le sing hi ta le tawh sak hi tu bang hi nong lam sak hi tangpi hi ko. Ko nu ko pa te mah ko ma te kiang hi. Ciangin an nek dih tui dawn dih ci, sanggam ka nu mah in ah thum pawlkhat tawh lawmta piang mahmah kei cin si le zang le sak in tua tawh kan nu mah hi. Amah ciang kuamah pek man hehpih hong san tua bangin ah nek le dawn kihum toto hi. Ciangin ah, tu khit tak ciang, kihum to khit tak ciangin ah, ka pute mah in ah, koi mah in ah, hong van in amah mah in hong ci kong in ah, buh lei ci in ah hong sem, hi in tua lai ah zong a nek le tui dawn, tu ta le ka pute ka pute pan ah khang to hi in. Tu ciangin, tua ka khang to khit tak ciangin ah, Papi te pau le zi ka neih tak ciangin ah, lo gam nangawn kinei lo in ah, ngawn a tung na nei lo kithei lo in ah, tu ci keu min. Pa ma, papi te pau le sungte in ah, Liangzang Vombu kong sak in. Tu ciangin ah, khawsak khit tak ciangin ah, nek le dawn zong sun ciang lo, a kitatsak lo hi. Kute tungah zong na ku pen khang zong amah mai. Ciangin ah, hi ka khanto, a tate hong khan hong pian tak ciangin ah, ka nu langte ka hih manin ah, nau hong kem zong pha lo mai in ah, hong kem zah lo te ci in ah, sungte kiangah kikoih ve na, kikham ve na, khak tak ciangin ah, amau Lapsian hong kepsak manin tu ciangin ah, sungnu hong ci lele, hong ci tak ciangin ah, Langkin tung hi lele, Langkin tung ciangin ah, ka cih na hi thei let lo kei ciang a, ka cih lungcin te kiangah, nuphalpa kiangah, na hong kha vang ka cih. Aw, a pa Thang aw, hih pen kimawk khak thei lo hi. Ci na tu ciangin ah, tei le, tun amah tei khin ai ciang, ciang tang khat, an tang khat hong hak le, thu le la om na diam ci. Aw, hi mai ka cin. Hih pen bangbang ahi zongin ah, thu lamdang amah le thu nawngkai omsak vet lo diam ka Ka cih tak ciangin amau Pa Cing te nupa paina la te tung kipsak in tuni ciang lo in a nungta hi. Hi in ah tak ciangin ah, hi in ah naupangte te tua zong kote nih bek hong hi hangin ah bel nga a piang hi in ah, nga a pianna lakah nih a nungta hi. Thum a u pen numei. Hi ciang tua tua. Hi te kap sian hi. Hi te lak hi tung. Hi te ya lo lam hi lak sa te. Tua teng lak hi nei. Nga hi la piang hi maw. Masi hi ta. Ciangin ah thu ung lak gen hang in ah, ka pa pen gen kip pai cing an zan tu kap sa in ah. Ya, pa te, ya, Ken za mung te te teng za. Ina hi tu na te na. Hi ka puan pen ka pa i pian kip pai na. Hi ci pen kong hi sak ni. Hi ciang hi di wala ni zong hi zong bat lak lian na. Ka nia ki kong tu ya si. A tang tu ke lo ka ciang a ci na a tang. Zong ci sak ni. Ciang ina. A bangte, hi ciang a i tun theihna leuleu pen, en pen ka gen khempeuh amau ong thukimpi na, zing lam ciang a ding bel gen hi keng. Ka gen mah bangin ah, kei guak pek pek ciang a, ta la ka ngak, sanggam a la ka ngak. Ai mah bangin ah amau pen, nu laitakin ah, zing lam ciang bek thei kei ua, ka thu hong mang in ah, pau, nang na ci tangtang hi te ci na, inn ka hong beisak in, ya, kan, ka lam kei i ma khat na, i zo het lo, si ka inn ni cia zong, kei lam lu tate, lam bek bek ci, cycle ci khong kei zong, ka dau lai bang hi, i zong kisa lo hi in, na, i te ka lam pha mah hi, i ciang in ah, nuam leng dah leng ci ngen ah, hih bang dan khawng i hih tak ciang pen kong muangpih dih ci zong, i deih in dah leng i deih hi mah in ah, tua mak pek kong pai ding leng a nong in te hih lai ah, ai, na pen ah ka lungdam a, dik thap lo in ah, ya, in ka khawng kai ciang bel ka nu zong ngai, ka pa zong ngai. Khat vei ah, Tedim ka paina, ka pa man thei lo liang ci na. Bala ka kal le la, mu zo keng a hiang bel hei le a pa keu te khe khawng bai dang ci khawng pian hi. Pa ka theih lo hangin, ka nu tawh amau hi ci banga, ok. Ciangin ah, tu lai hun bang lo ka nu na pen, tapa hong taisan het lo in ah, hih ci tong kem in hih ci banga ciang dong tungsak ai man ka nu tung mahmah ka lungdam mahmah in ah, kuamah tek in ah, hih laitak ah pai khempeuh in ah hong lungdampi neih man un ah, mahmah in ci. Ken tua dah ang gen in kau gen. A man tak dah sak pen kau in bel sak le ci kau om ni. A kisam lo. Kisam lo te kia ni cing sa. Ayo ya. Tau sa yong ya. Ani. Ya ya. Kong ai khong te ya ya. Tua pa sia. A ci banga ka pian theihna nuam, ka theihna hong om pen lungdam kha mahmah hi ung ci ta. Ina ken a dang a sawt luang gen kei ning a, sia bek pa gen kei ning sia na. Hih lai inn mun mah na gen ciang hong pan ning a. Hih lai mun pen a masa in a pa mah tua ko kong khang a a kiau ni na. A ciang hih lai la tua pa kong te kong na teng khong a ciang maw. Teng khong la hei tua kiau. Hih tak ciang in a hih lai tak inn, a inn pen hi pai tama hi pai na. A inn mun kilei na, a inn kilei zo lo. Ai ve. Tu tak ciang na, hun khat tak ciang na, sau vei. Hon lo ciang na. Thusuak hong tam tuk mai na. Tai kha un, na tai kha kei ua le. Na innkuan sung ua. Thei lo khat om dih hi, tua sia lam dih ci om na. Ka mang ua pen a. Ka nu na, ko yang buai luai na, a ta pen a. Bang ci ni. A hi. Ka ngaihsut ciang na, mai ngak pian, na tu hei a ka ku. Khai do dong ka leng maw. Pai na khai do dong na. Ka la sai pute. Hi pen sin khang te ni ngei. Meigit bu. Lawhpi sung lai koih dan ina tuat leng a. A meigit bu koih leng a om. Lakha leng a om nawn lo. Hi leng hi. A lawhpi pen ina ina. A meigit bu pen amau hi heng cia maw. Hong leng leng a. Hi mahmah khai ve. Ina tak ciang ko zong. Kei pha le, i thei le na sin ko zong. Tai khat ve. Lau le ve ci ko pa thap ve ko. Tak ciang ma zong. A thu song um nawn lo pa. I mai mu to. Ko tak ciang na. A mun. A inn vai khat lo ko tak ciang a. A inn le lo lo tak ciang a. A inn teng hi phai tam lam dek ci mai ni. U bang te na. Ong nei ki ki na. A khang zong kin, a met ci bang ne lo na. A hian hian ma a ci mai ni. I pia ki hi, i ngaihna tak tung maw. I mun se, tu ciang i mun se. Bang hi na, tak ciang na. A hiat ki om ina, to khat, hun khat lai, hotel la. Ong hian lai lo ci mai ni. Tu kawm kha teng to. Sam nang tam pian. Ong tam pian ina, ya, i tek pan. A no leng lam khong khat in mun, a pian pian ong le tua. Tuk mai na hia tak a tam man de de ki zo ki na. Hi le, cie le. A tu cia ken, tu le de na, a lang bang le, le khop yom tham ma wa. A yang ding khong te, ki sik kha le, kin lai, ki de kha thei de te ci na. Ki khan le na, kom ta to a, ban ban na om lo le. Ne, le don siang teng dong wai, hi le le tak cia tua. Hi thei le le, hi la tak ki tua. Hi hi. Kha in, i bang zong. Ciang thon ok te lo bang. A zong man dektak, a tu lai mah zong a tam man pian lo a ciam maw. Ko veng lam pen, tul 10 bang a hia le, ai khong tul 10 ni bang, pa ma lam ai ciang a. Ba a lang bang, kum ni kum khat ne, dia ki mang ni ci bang pian dektak a ni. Pian ki bang dan na. Tua, kip ki ki. Ina, tu pan ina, hih bangin om tawh in, nek le dawn teng tawh, naute thangkahna teng tawh, tu sunsun hong bei ahih manin ah, bangmah khantohna ding om tuan lo in ah, tua mah kua lam in siangna, Pasian huina, nasepna, hoih, a tu dong a hong to khawng in ah, tua, inn lamna ding sum hong khak in ah, inn zong amau deih bang dan mah lam. Tua in ah, tua in ah, tu tak ciang ah, tua ciang, tua, a sawt khat hong ne lo na. Tu leh, zing khawng na ve na gen. Ka pu pen piancil pai hi na. Amah piancil paina ah kam tam in ah, a pu pa hi pen a bal le khat tawng hi ve. A yang hat peuhmah ci, hat peuhmah in ah. Hih bang dan le hih, hih dan le hih bang dan khawng na guam tu khat in ah. Tua, hih sawm bang a sik in khawng na kium in ah. Tua amau lang a um in ah, a lang a pen mi bawm te khawng thei tu ma khawng hi. Tua, zingsang sial in ah, ka bu pau nong ko sak a ci te ka pang lian sawn in ah. Tua, a kona pen, a khut me lak in ah, matak, matak, bom matak hawh thang khaw di. Ci lo ci ci. Tua ka cih ciang a, tua tek pen he luan a. A sawm tho bang kuan cia ve. Ya, a tai khawng ka bang na bel khawng nuam lua. A tak ciang a tua, a tai khawng a lut tak ciang a tua bu pan. Bel mang nge nge na, a kuan na la. Ka ngang ngang na cia cia ve. A tua mu tua tua, a kun na ka tua ka ya. Ina tua bel lo ma, ka pu bel tawng sak kim ken. Tu, a lamdang ina, hong gen ci ve. Tu tak te, kem bua pen, gol lai na hi khawzong cia pha wa ci cia na. Tua khat vei. Ka va a le, na khen tung na khen lua, a ci ci. Ina, Na theng pen an suk a suk kisuk bang om se ve. A tuan khong khong bang om ko. A ciang na. Bawl lung suk i suk ma. A tuamtuam tam ve na. Tu le ka ciah tak ciangin a, a inn nawn ka tun ciangin a, mun khat ah a pawl bel mual khat om hi na. Tawi in a, hei cin a ding keuhkeuh pen in ka ngai le ka bupa a ding kal ka hong le va hi na, mun khat hong nei hi na. Manet ngai sam lai a kuah khap liang si bom a na hi a si. Ka va theng si maw. Ding keuhkeuh si na sia tawi se le. Neu khat sa ka si le tam. Ding a, a tu kawm kal teng tawh mah kam tam ai tak ciang a pawl ai tak ciang. Kawmte lam zawl hong nei na, tu Kawmte zawl pan a, tu hun in hong pai in cia kivaikhak in a, a ciah tawh cia. Tu lai pan a, tu a paisakte, a kawm zawl pan a, a tuamtuam maw. Tuamtuam la hi tua. Tu lai a, a hi sak ciang pen. An ne le ne khawm a zawl ta kua. Vak le vak khawm, lum le lum khawm, ci ta hi a le, kua le khawm khawm. Tu kia le, ama, a Kawmte, lamte na, mihing pen ei hi cia pai mah hi le, ui khawng a kimu kha kina, kong ko thei ziau ci maw me. Hi cia tu lauhuai lua ci. Amah tua khawng cia le, hi na, a tu teng lau hi cia le, zawl pa khawng. Kikhen peuhmah lo liang ci na, a khawl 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 ta hiau hi na. Tak cia na, lo bang kuan le ang la, a bang lam in tang bang. Tikhawl pen khat hi na. Cia tak cia na sim ko diu, keu thak ne ci na, ka khawl thung na. Ong deng hi na song nang na tawh. A teng hul pah dih na. Ong pul ka hi na. Tak ciang khat hi na, um deng kang le ci na. Ong deng leuleu hi na. A teng a sel kha leuleu hi. A ci ci ve. Tuang la la ciang. Tua amau lam maw. Hi na. Amah dong la. A tu te za siam lo a hiang tawmtawm maw. Tawmtawm le thei tua ka ve. A tu ciang. Leuleu. Tak ciangin a, den a ka gen zong hong gen. Leuleu ni. Inn lam tak ciangin a, kei bang ka lungdam mahmah na. Tun, kei bang ka lam lai a, lettam a ciang le sum om lo, i pa khoi. A sing cing lo hi lai. Teng tawh kibuai na. A nuan, a bang teng tawh, a kisam teng tawh kibuai na. Septam in a, inn zong kum thum bang a tum khin lo lai ve. Tu bang sa hi na. Tuni laitak a, Pasian hehpihna tawh inn hong lam sa uh teh. Kong kong thia ziau in a. Inn teng nu bang. An nekna, a nekna la khia. Hi na, a kipawl, kibia le. Kuan lo. Kibia le. Hi bang a maw. A te bang ciang a. A kong sung a hi bang a om thei, ci zong pen. Angtan kisak peuhmah hi ngei. Peuhmah hi Pasian thu a. Hi na, a kisung a, a kibang a, kong sung a, a hi thei hi lai Topa ma, u hau te hi bang a, om len, tak ciang hi a, u mung teng maw, u mung teng. Ma kong sia le. Hi na kong sia le, pen na kong peuhmah maw le. An le hon lo. Kong hi ni a, lo kong na kuan. A le bang bai kha ke na hi teng sia ti, sia maw. A le tama te na. A sep ding, gel in a ka teng sem sem hi mai ma. Ka na hi na, inn lam hi ciang, hi ciang a. Hi dong dong hi. Tak ciang inn, hi tak ciang na, na na ke. Inn ka, ong leuleu na. Inn ka pen. A lam na pe ko khong haksa peuhmah na, ko sa sa peuh khong. Inn lak lai bang. Kiman nuam ta buang na, lau peuhmah na. Tun bel thu bang nuam thak pe. Hi na, tun hi lai ta kam sa kap ci na. Oi, mahmah. Kua hi a, mawtaw, i nong kua hi lai le mawtaw. Hi na, kua suk liau hi lai. Hi na, inn khai mahmah, a lai ta kap. Tak ciang de na ge. Naute na, a pa lungtuk. Tangtung kha tak ciang hi zong pen thupi mahmah le, amau zong ciangciang thupi sa hi. Hi na, hong pai lai ding hun te, tangval lai tawh hi na, ngang te na, hong ngaihsun sak thei a cin, tangval liang hi cin, zong, palak pai ngei, tangval liang na. Ya lo mu khong keu cina, a man khong maw, et di, sa hok kine di na. Na khol din sa khol, khol ta ta, ci ta khong maw. Ta na. Ka cia na guai, ei hi teng maw. Ei lungsim kibang het lo na. Mi lungsim pen, khat le khat, a tuamtuam deuh ta saisa bang, saisa le pum thai na. Ganhing namkim khempeuh, mi sa le le, a pa ci liang le sai tung a maw. Cikpi bang a nam lam, a cikpi sa pah pah mah tawh. Bang dan in a lim mahmah na, a lim lo lam. Tuni lungsim kibang na, pawlkhatte bang. Zinglam ciang na ka lo kuan na hi. A bang na ve tam maw, a liam hi maw. A kim mahmah. Tua pawlkhatte leuleu a lumuat ko na maw, a dun a thiam de ve. Tua pawlkhatte leuleu na, hi a u lo te pawlkhat. Zuban leng, a hoih suah leng, ka lawm ka tam maw. Ka phan te ni, ka lawm te ni, lawm hai, lawm hai, ka phan tam maw. Tua ngaknu te khong bang pen. A ngai in ngai phan, a ngai phan lo in ngai, ki khel le, le, tu in tung le, le, ci khong maw. Ngai sen sen ni maw. I la ki lawm, ki la le ka. I ngai pai khong te na. Ngaihsutna tuamtuam te kikhan khawm ahih manin ah, a ngaih in ngai pha lo a, a ngaih lo te ngai lo te khawm in. Tua ngaih in a ngaih nading a kikim nading mah tawh hi zong tu en na kithai ni. Tak ciangin ah ei pumpi dam lohna tuamtuam te zong tuni in ah a paikhawm teng lakah tuni a kipan in ah Pasian in damthakna Kha Siangtho nasepna hong om nading zong tu zong tu deih lai hang e. In ah tua kisapna tuamtuam teng a hoih lohna teng tai kha in ah hoih dih le lam a pai na in ah Topa in thak in thu thak ta hen. In ah a tuamtuam tek kawmkal ah, lungdamna hi in ah tun pawi kibawl tuni bang pen inn lawm lai si thunget la inn ka lawm in ah thupi mahmah a nuam pawi lawm taktak hi in ah. Tak ciangin ah mopawi cih khawng zong, a nuam in ah mopawi cih khawng tua pawite khawng a nuam in ah tun Pasian hungna tawh a beisa hun sungah a nuam lo tampite a omte hangin ah tua kipan, a nuam lam hi ve a kalsuan theihna in ah Topa in ah a ta hen ci mah tawh. Kicing ta lo ci in ah tua ciang gen in ah ka lungdam in ah, Pasian in ah a hoih thei hi a, a kisam bangbang le ei kisapna le ei kisapna bang ci in ah kipan Topa in a ta Topa in a ta hi ka lungdam. A mong le lai na. Tuni a ciang ka thei theihna, ka thei theihna teng naupangte hangin, naupangte i ci bang theihna ding in le lo. A neu in a, le ko teng a sak in a, tu pan in hong khang teng teng sang sen le ya. Sen lei panin ah siate, siamahte in ah, taktak in ah, taktak ciang bang. Hong tun sak in ah, tu panin ah, kua lungsim kua pen, a tun tung in zong, a mang pau thei len, mang pau khawng, kua thak thei ten ah, mang pau a thei teng tak ko in ah, teng tak in tak ko in ah. Ci bang na nu le pa vak thei na mah ni na. Cidam nang pen a nau hun tawh nuam takin na sem khawm thei na. Kei zong, khawng, koi ci bang hiam ci na, ka lih dan kai. Amau kiang zong ah pai an khawng zong ah, amau i meh bawl khawng zong na pia hi na. Amah pen omna, ulian lam deuh nin, a na pen pi lam, vanpi lam hi na. Ama kha thum zong 2000 val, a mu khawng hi tampi tak hi ama kha thum pen. Kha khat in ah tek 10 kum nai ma kum nai. Tin, Pasian in, neu le ma, nu le pa, pa tak a, ci in ah, hong lam pen ma, pen tuni ciang ding in ah, hi ci bang in ah, mite mai ah, Topa sungah, ngamsakna ding, te le, hi ci bang in ah, u le nau, sanggamte tawh, om khop theihna ding, thungetnate, amau hang hi ci, hi ci. Tuni i gen kei le zing a tha zak kei thil uh en manin ah, nu in teng nun gen manin ah le, le tua pan a dang zong gen mahmah ni ah le, sawm le hun hun mai. La 717 le zong kul la. Ken tawmkhat, tia ka pate, ka ute, nong gen na kicing lo hi lo ina, tawmkhat, lungdam kohna tawmkhat nong pang ning. Ina, hih lai-ah, inntek bangkua, tuni hih bang a hong pian hi ding ina, Mi hau mahmah khat in ah, nang na hauhna pen a beng pan kipan kei dih cih leh nang nam a cih leh, ci nuam zaw ing e ci. Bang hang hiam cih leh, ina inntek a ka nu in a genna tungtawn in ah, kicing tak a hong gennate hi hangin, kipatna pan a hong gen tu ding tak ciang, dahna zong kidui luang a, nopna zong kidui luang hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, hih a pai khawm mimal khat ciat tungah, tuni hih bang dan a nong kigin ciam tak uh ciang, lai a, na lai bawl ni sungah, zani session bang kibawl in ahi zongin ah, hong pai thei lo tampi om a, tuni a kituak mun nih bang a, mun thum bang, sa tawh mun thum bang hi mawk ahih manin, lai ah hong pai thei, hong pai ding teng zong, hon khat hong pai thei lo hi. Ahi zongin ah, hong pai thei teng tungah, nak tam hi lungdam hi, ci-in ah kei lungdam na kawhna hong hi ing. Tua ahih manin ah, mi tha tuat ni ci leng ah, mi tha tampipi tungah, tuni in ah i vai tampite nusia a, i mun hi leitang ah tuni in, dahna mun hi leh, hong dahpih, hong kahpih ding teng, hong tu khawm, hong pai khawm ni manin, na masuan dingte khempeuh Topa in a thakin ah, hong thukiksak ta hen. Amen. Na tha ding hong tam hi. I muh leh, tuchai-in ah, na nambat 217 ni. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tua ni pan ka silna hun, mawhna nei kote a dingin tu hong etsak ta in. Amen. Tawh kilawm het lo in ah, a thuphate uh a zang siam, a kem siam, innkuan hoihte a suah tawntung theihna ding un Tonu tawh kikop in Topa Pasian kiangah muanna hehpihna ngen khawm ni. Vantung a om kote Bawi, siangtho ta in, na gam tung ta in, vantung a dingin a kicin mah bangin hih leitungah zong kicing ta hen. Christmas a meh tu teng tuni zong pia in, kote a mawhte ka maisak mah bangin ka mawhnate zong maisak in, themna hong thuaksak lo in, thilphate pan kian Topa aw. Amen. Tu le a tawntungin i thuphate kip tawntung theihna ding, mailam hun a sung a heh huan a innkuante a suah tawntung theihna ding, Tonu tawh kikop in Topa Pasian kiangah muanna hehpihnate ngen khawm ni. Vantung a om kote Pa, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantung a na deihna kicin mah bang leitung ah kicing ta hen. Nisim a sa meh tu teng tuni zong pia in, kote a mawhte ka maisak mah bangin ka mawhnate zong maisak in, themna hong thuaksak lo in, thilphate pan kian Topa aw. Amen. A ci bang sa mah bangin ka Topa tuni in. Amen. Kote mawhna maisak in la, mi pawlpi tawh kipiaksak ta in, mi khempeuh vantung gam lampi hong tungsak in la, na hehpihna kisam mite tawh mah bangin tung ta in. Inntuanna thu na ngahte lakah thumna. Pa Siangtho Pasian hong tumsukna thute lungngaih kawmin Topa Pasian in a inntekte a beisa hun in ah cidam ludamnate a piak mah bangin mailam hun ah zong cidam ludamnate hong piaksak lai in. a kawi a gulhna sep a bawlnate uh ah mun lawhcinnate uh piak na dih le khualzin a paipai hi gualte unau mahmah zong a miana uh ah Topa Pasian in a kep tawntung theih nadingin Topa Topa Pasian kiang hun a hehpihnate ngen kawm ni. Vantung a om Topa Pa, na min siangtho ta hen, na gam tung ta hen, vantung a na min siangtho mah bangin leitung ah kitung ta hen. Nisim a i sam le tuate tuni-in zong pia in, kote a mawhte ka maisak mah bangin ko mawhnate zong maisak in. Kei na tawlsak loin, deihlohna pan kei Topa amau hi. Siangtho Maria, Pasian nu aw, tawlnga ka sim lo mun, mawhna nei kote adingin tu le san Maria, nang bel lo sa thute na kiang i lungneina thu bawkin, i thute tungah mawhna ka neih hangin ka lung a awng mawh nei kei, ngaihna na lianpi tawh nangmah zuanin kong pai a, na mai-ah kong ding hi. Min suan nang bel lo Siangtho aw, kong neihna keu le lungneina ta in. Amen. Amau in Lai Siangtho sung ai zong in ah, amau i kigingna cialcial taktak in, hong lo ba, hong dam in a le, ba sa ka ni. Khuagunte i et tak ciangin ah, khuagun a sa pian i et tak in ah, tak mah a si ciang ciang. Na leitungah migual zo, migual tungtuang i cihte pen kuate gual tungtuang hiam ci-in ah ngaihsun lehang, kidong lehang, hihte kidawnna pen kibang lo. Hihte gual tungtuang dia i cih pen kibang lo in ah, pawlkhatte, ya, sanglam pilna lamah gual tungtuang in, pawlkhat in ah hauhna lam, sum le pai lamah gual tungtuang om in. Cih bang in ah, mite lo kho, ei lo kho mite ding in ah, sawltak kham in ah gual tungah tuang om in, sum le pai lam ah, cih bang gen, sum le pai lam ah zong in ah, sum zonna pai zonna lam ah zong in ah gual tungtuang om in ah, gual tungtuang dia cih bang. Ahi zong in ah gual tungtuang dia pen a nam tuamtuam tek in ah, a om ngeingai te hang in ah, a huam kim in ah en lehang, a gual tungtuang i cihte pen kuate gual tungtuang hiam cih leh, haksatna tampi a tung phet te pen gual tungtuang i cih. Tua manin ah hih ci-in ah i et kawikawi tak ciangin ah mi pawlkhatte gual tungah tuang khat zong tampi om hi. Ahi zongin ah, gual tungtuang ah i muh khempeuh hi lo bek hi lo in ah, mi khempeuh pen gual tungah tuang vive hi a. Tua manin ah ei khempeuh zong, ei pen lak ah zong a neu pen panin ah a lian pen dong in ah gual tungtuang vive hi. Bang hang hiam cih leh, i suah tung a kipan tuni ciang dong hih lai-ah naupang a phet lo peuhte ciangciang dong nangawn dong pen i suah tung a kipan haksatna tampi a phul kha te hi a. Tuni ciang dong na haksatna tampi a phul kha pen haksatnate pen phul zo i hih manin ah a kuamah pen gual tungtuang vive hi hang ci-in ah a masa in ah i kigen a nuam hi. Tua tuni in ah kong bulphuh nop in ah khuapi in ah kong teel Lai Siangtho Luka a lian 17, a neu 17na ah, a dang kuate koi ah om hiam cih tua kammal pen lungngai khawm leng ka ut hi. Thungetna i cih tak ciangin ah nam thum in ah i khen thei a, Mangte lah thu ngen a cih takteh pray ci-in ah, PRAY, pray mite. Tua P in ah bang khiatna nei tak hiam cih leh, praise God mite, Pasian phat in, Pasian phat in, Pasian phat masa in. Tua khawng kigen tak ciangin ah bang kici thei hiam cih leh, praise the Lord mite. Pawlkhatte in ah praise the Lord. Kilawh dan kibang tum lo hi mah ta se leh, tua in ah praise the Lord mite, praise God, Pasian phat hi hang. Tua pen i cih nopna in ah thu i nget tak ciangin ah a masa penpen in ah Pasian tungah lungdam kohna kammal ging masa ding hi. I vantung thungetna zong i nget tak ciangin ah, vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin ah hih leitungah zong kicin ta hen ci-in ah, tua bangin ah i nget kammal, tua bangin ah i nget tak ciangin ah amah pen a pahtawi, a pahtawi tawntung hi hi. Tua ciangin ah R in ah repentance ci-in ah, thu i nget tak ciangin ah phat, i phat khit tak ciangin ah mihing i hih mah banga mawk lo khial lo kuamah kiom lo. I hih tak ciangin mawhna kisik kik ding te, a beisa hun a i mawhnate zong kisik kik ding. Pasian phat theih ta cia zong pum phat phat dih hi khak lo. I phat le zong pen i mawhna zong kisim tel dih mate. Ama hoihna zong i phat mah banga i mawhna zong ama hoihna lungngai kawma mawhna zong kisim dih hang. Tua ciangin a thumna ah, ci-in ah ngen, i deih kisapna ngen pan dih hi ci. Tua ciangin ah huai dih in ah tua i thungetna pen job sharing with God ci-in ah tua i thungetna in ah tua teng i hih khit tak ciang Pasian tawh pen kilawm ta mate. Mihing bang hi leng ciamnui khawm, bualnuam khawm. Tua in ah thungetna hi. Tuate sungah lungdam kohna a masa in ah en le hang in ah, tua in ah i Lai Siangtho kammal omte mah om mah bangin ah, i bulphuhna om mah bangin ah, a dang kuate koi ah om hiam cih Lai Siangtho tungtawn in ah kikum kik le hang in ah, Topa Jesu in ah Pasian gam thu tangko in ah a vah kawikawina ah Samaria le Judah gam kikal tengah a pai laitakin ah miphak sawmte in ah na na pang hi, na na pang ci pah mai ni. Tua pen tuhun lai in ah ci le hang, tua miphak tuhun lai in ah miphakte le miphak lo mi cidamte mite nakpi takin ah kideidan in ah mi hih pa pen hih nu pen phak hi ci a kitheihna kha le khuakhua lam gam khua lamah kinawl kik in ah tua bangin ah gam sungah kipsak hi. Mi nih in ahih manin ah lamkim lamkam ah damsak in, damsak in ci-in ah na nget tak ciangin ah Topa Jesu in damsak in, va pai un la khua sungah siamte kiangah va kilam un. Kei kiang bang hi leh siavuante kiang va kilam un. Siampite in ah mi nih hi, phak hi ci a kipsak tak uh ciangin ah gam khua lamah a kinawl khin mah bangin ah tua siampite kiangah i va kilak in ah pai tak ciangin ah lamkal ah dam hi. Tua in ah bang hangin ah lamkal ah damsak hiam? Bang hangin ah siampite kiangah kilak sak hiam? Damsak in ah khua sungah ciah mah ta leh tua siampite in ah dam hi cih kipsakna om nai lo ahih manin ah kinawl khin veve. Ahih manin ah tua bangin ah dam, lamkal ah dam in ah hi leh siampi kite kiangah kilak, hong dam ngei in ah kilak, awi te dam mai ci in ah Pasian tungah ko kha lo, ko kha lo pen hi mite. Tua tak ciang thu i nget tak ciang a zong a ma min khat mi nih a nong kep ko khoina ka thep ka mawhna ah nuam ing, lungdam ing i cih ciang lo buang dang kingaihsun kha lo. Lungdam koh thadah deih ngetna mel zong a thei lo mi tampi tak om lai hi. Tua tak ciang a Pasian tungah lungdam kiko kha thei nei. Tua khit banah leibate lak pana leibat i loh zawh ngei lo pen kua tungah kiloh zawh ngei lo hiam cih leh i nu le i pate tungah leibat pen kiloh kha ngei lo. Nu le pa dam lai in ah kilungkimsak zo kha ngei lo in ah leiba thangba nusiat, nusia in ah mite i loh dih teng nusiat, nusiat in ah khanmual lam hong liamsan nu le pa tampi a na om dih. Tua tak ciang a ken i khan lai in ah nu le pate lungdam ko kha ngei lo in ah tua bang in ah pawlkhatte bang khasia pipi in ah muang lo pipi in ah khanmual hong liamsan tampi tak om dih. Tuate khit tak ciangin ah kua om lai hiam cih leh sang naupangte in ah siate tungah lungdam ko dih pen kiphawk kha ngei lo ve maw. Thugen siamte in ah gen tak uh teh tate tan 10 lai, tan 10 bon lawm damdam in ah pastorte khawng sam a hiang a pan ta siate lai a na hilh tan 10 lawm theihna dia a hilh masa siate kiphawk kha lo, kisam ngei lo. A cih mah banga tua bangin ah tate khawng tan 10 mun tak cianga lungdam pawlkhawm a hiang hong hilhsia masate mite kiphawk kha lo. Tua tak cianga tua mah bangin ah ei zong ei i nuntakna sungah i lungdam kohna ah phawkkhak dihte i phawkkhak lohna tampi om a, phawkkhak lo dihte ah i phawkkhak tampi om a. Ahi zongin ah hih inntekpa kua i et tak teh Pa Thang in ah inntekpa in ah hih bangin ah lungdam ko pawi ka bawl dih pen ka nu tawh ka tangval lai ka sawm hi a ci mah bang teh nu tawh tangval sawm bel ai le amah a nu hi khin in tangval sawm hi. Ko pate khat nupi khat in ah ka u tawm a suan ka tawi te a ua sia. Ina, hih bang ina lungdam koh thungetna neih dih pen kinopna ina, hamsa kei zong pen lungdam koh thungetna khat dih pen a la nuam hi ina, yang tu zong kipang zong nai lo. Tua hi kinopna ina, vai khat peuhpeuh gel dih pen, mata a thupi tak a gel dih takteh a tangtun zawh dih pen hamsa. A kikal ah bang teng hamsatna tua vai pawlkhatte bangin hong hui phan thei mawkmawk lai a nei lai, a nei lai. A bang va thei ngei lai lo, tua hi zong tua bangin ah, hong hui phan om mawkmawk thei. Tua ahih manin ah, inntek pa in ah tuni in ah, amah a piangsakpa bek tham lo in ah, a nu a pa dam lai in ah, hih bangin ah zong lungdam ko kha lo hi kawmkal ah. Nu le pa thang in ah, nu le pa, pa ahi zaw Pasian tungah tuni in ah, a beisa tungah den in ah gen mah bang haksatna tampi tak tuak kha hi. Te sung panin ah tuni ciang hih ci ciang in ah gual tung tuang na mate, ei mun ah gual tung tuang. Haksatna tampi pen phul tan zo khin ta, kan tan zo khin ta, ahih manin ah tua lungdam ko, Pasian tungah lungdam ko hong nget mah bangin ah, na hong neih mah bangin ah tuni in ah, ei a ko kha nai lo te tungah, ama tungah mate Pasian in ah ei ko kha nai lo te tangin ah, a dang kuate koi ah om hiam ci in ah hong dong. Pai nu le pate na sum le pai haksa sa te le hang, haksa pi mah a tate sangkah. Sangkah numei naupangten zong mate lai haksa sa ta le hang, tua teng mah ku tak tan ni. Tan 10 kum 1 hong kian tua pah nung kia pah mate. Thangkai lamte khat Topa Jesu in lawmta nih gen dei ve. Zan kim laitakin, zan kim laitakin ah na lawmte khat hong pai hen la, khualzin mi khat ka lawmte khat zin hong tung in ah ka piak dih, an nei kei in hong lei tawi in ahi dong. Ci-in hong ngen teitei leh, ngen teitei leh kong khak uh kiu teitei. Ci laitak bang ei pawl sungah ci pah lel hi. Zu zuak kawmkawm uh. Khat mawhna thu tawh dan kima hong kikiu kiu. Nop lah kawk, oh, kinei gige di lah kawk gige. Tua pen bangbang ahi zong nang hon hovin, te hovin. Ci-in ah ngen teitei, ngen teitei leh piak lo tham a om te tho a piak. A bat khawh hi thei ta lailai ding maw. Hi mah ta se leh tua bangin ah thu i nget ciang lo, i deih i kisapna i ngetsak ciang a lo. Khenkhat beh a ngah pah tua si sa. I gen teh mawkmawk lo na. Kum 30 kawm ka khak tua hi ta tua na. Zi zong na hin tai ngei tua. Nung na khok tua. I nei te ka dia lo tua ngen. Ong pe pak pha lo pian. Pe pak pha lo. A yang Pasian hi lai sak ciang lo ka tei tei tham. Te cih tak ciang a, en khat i nget khawng a mate. I nget in hong pia pah zuaizuai dih sa, te tuan lo. Ngen teitei. Ngen mate. Ngen teitei hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Topa Jesu in ah Samaria mipa kiangah a dang kuate koi ah om hiam a cih mah bangin hih miphak sawmte in ah hih damna a ngah theih nadingin ah pangtan vei, phak natna tawh gam sungah haksatna guahzui daikai na thuak hiam? Tua mah bangin ah en i khua sungah, ei tek sungah gualtung tuang hi hang, gualtung tuang tek hi hang. Hih cih mah bang hih gualtung i tuan nadingin ah haksatna bang pen thuak kha hiam? Gen tek le hang mate, i gen dan bang lo, a kibang lo pawlkhat om hi, pawlkhatte an nek hi dan lamah. Tua in ah hiah inntek pan ah a ngai hong genna tungtawn in ah inn hih ci ciang a lam zawh nading ahi zongin, inn mun a ngah theih nading ahi zongin, kip a ngah theih nadingin ah hong gen toh kukna mah bangin ah hih kital sungah haksatna tampi tak pen na na phum zo a. Tuni in ah ama i pawi bawlna in ah gualtung lung, haksatna tampi phul zo, phul kantan zo ahih manin ah Pasian tungah lungdam pawi, lungdam kohna pawi hong neihna tungtawn in ah Pasian tungah aman lungdam ko ahih manin ah tuni in ah ei a dang khempeuh a dingin ah te kiangah a dang kuate koi ah om hiam ci-in ah hong dong. A dang kuate a cih pen ei a kuamah tek uh Pasian tungah lungdam a ko zo nai lote. Tua ahih manin ah tua Samaria mipa tungah Topa Jesu a lungdam mahmah mah bangin ah tuni in ah hiah inntek pan ah ama i hih theihna zahzah ciang tawh haksatna tampite kantan a tuni ciang dong nupa kilungtuak, innkuan kilungtuak takin ah a nuntak khop liailiainate uh, hi ta leh naupangte in ah khualzin sung zong in ah tuni ciang dong haksatna om lo in ah nu le pa sum khak a hong piaknate khawng lungdam hong kohna tuam in ah tuni in ah i lungdam a ko dingte khempeuh, lei a ka lai khempeuh in zong ni khat ni ciang ah a ko zo dingte i suah theihna ding in ah mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni bang a genna bang a pawlkhatte lo kuan mai tung tun ding le amate bang le tung tuni kuan le mai tung tun ding tung i sia in ah nong pai man in ah ka tha na nga Topa'n ah a thak in ah dim thak hen, mai lam in ah ka van thang pai na Topa hen. Tuni hanthotna hi teng te ka lungdam hi. Ina, ina lam pan i zat mah bang ina, i mel zong kibang lo, i zat dan zong kibang lo thei hi man ina, ya, tada, ya, siapa i ong gennate, ei i ngaihsutna tawh a kitok sunsun te le, i zakna tungtawn ina a siamte siam in Topa thupha hong pia ta hen. Amen. Le tuna, den ciang ta ti ba i, tuna na mi pa ina, ka nambat 323 na en un la, tak ciang ina, inn thawh piakna, ya, Khupitte Tui Siangtho thehna i sunga, 522, tua hong phawksak masa hi. Tua na i ding lam ina, 323 sa in, ya, inn thawh piakna tawh a zom mani, wana, ya, ya, tuina lan sa ni thang, ci tu teng ka na ni. Le mua le nam sa ni. Midangte kiangah ban bangmah kei om kei kei ing. Nang tawh zom ta hen. Tanda a noppi tenna in a suah theihna a cing a kem dingin a vantung mite nong sawl nading deihin kote Topa Jesu Khrist min tawh kong thum uh hi. Amen. Hih inn sungah Pasian thupha a tuamtuam a tun theih nading lungsim kikhatin ngen khawm ni. Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi, ci-in dawng ni. Hih inn thupha pia a nopna tun nading le leitunga lauhuaina vannuai khempeuh pan nong cin nong kep nadingin Pa Pasian aw, hih inn teka om Pa Henry Din Khen Thangte innkuan in vantung gam nopsakna a ngah theih nadingin Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Hoih cimawhna le hoih lohna vannuai hih inn tawh kibeh nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Hih inn tekte in Khristu Topa sanggamte kisapna khempeuh ah deihsakna takpi tawh a huh innkuan nong suahsak nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Hih inn tekte in ki-itna thupha tawh kidim den theih nangin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Hih inn tekte in a upna khuavak le thidui enhuai ahihna uh a veng a paam a lawm a gualte tungah zong a tun zote nong suahsak nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Inn tekte sepna bawlnate siangthosak a zawhna gahte tawh nong pahtawi nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Inn tekte lungsim vangikte zangsak a haksatna tawh kituah ciang thudot a lungnopna nong piak nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Khualzin a sum zong a zin kha ahi na ta Tuan Khan Khual le Lang Gin Tung te in a khualzin a gamvahna ah cidam in tote maipha mu a sumnu sumpa tawh nu le pa a lungkimsak zo na tapa na tate nong suahsak semsem nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Tate in Zakius inn ah na lut manin gupna thupha na tungsak mah bangin innkuan sungah zong gupna thupha hong tungsak in. Inn tekte in hoihna khamna bek a bawlna uh tawh nang hong it lah a ni khat nite amaute khempeuh a om ding lai na hi. Vantung gam sungah saman a dawn tuah nangin kote Topa Jesu min pen in kong thum uh hi. Amen. Na khempeuh bawl thei Pa Pasian aw, hih inn thupha hong pia in. Hih inn sungah cidamna, siangthona, mawhnate zawhdawhna, thahatna, kiniamkhiatna, thugitna, lungsim hoihna, thukhamte zuihdawhna le Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah lungdam thunate hong nei thakin, hih thupha in hih inn le innteekte tungah a om tawntung nangin kote Topa Jesuh Khristu min tawh kong thum uh hi. Amen. Nang kong mawh uh hi Topa, na min siangtho thei nangin, Topa aw, hong tei. Vanglianpa Pathian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in na innkuan tungah thupha hong pia hen la, a vanna daupaina hong pia in hong ompih. Amen. Pa, Pa, Siangtho Pa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. Ka le ding tungah thupha hong pia in Topa, na deihna ka zui zawh la hong thahatsak in. Zawngkhal mite tungah zong an nek hong phak in. Pa, Pa, Siangtho Pa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. Kong kem ding a, Topa Pasian, sawm a tung ni a, ngai sung khat a, sung a, cing kem ta hi. Pa, Pa, Kha Siangtho min tawh. Amen. 7, a neu 17na ah, a dang kuate koi ah om hiam cih tua kammal pen lungngai khawm leng ka ut hi. Thungetna i cih tak ciangin ah nam thum in ah i khen thei a, Mangte lah thu ngen a cih takteh pray ci-in ah, PRAY, pray mate. Tua P in ah bang khiatna nei tak hiam cih leh praise God mate, Pasian phat in, Pasian phat in, Pasian phat mate. Tua khawng kigen tak ciangin ah bang kici thei hiam cih leh praise the Lord mate. Pawlkhatte in ah praise the Lord. Hi lo dan kibang tum lo hi mah ta se leh tua in ah Praise the Lord, mite praise God, Pasian phat ti hi hang. Tua pen i cih deuh na in ah thu i nget tak ciangin ah a masa penpen in ah Pasian tungah lungdam kohna kammal ging masa ding hi. I vantung thungetna zong i nget tak ciangin ah vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen. Vantungah na deihna kicin mah bangin ah hih leitungah zong kicin ta hen ci-in ah tua bangin ah i nget kammal, tua bangin ah i nget tak ciangin ah amah pen a pahtawi, a pahtawi tawntung hi hi. Tua ciangin ah R in ah repentance ci-in ah thu i nget tak ciangin ah phat, i phat khit tak ciangin ah mihing i hih mah banga mawk lo khial lo kuamah kiom lo. I hih tak cianga mawhna kisik kik ding te, a beisa hun a i mawhnate zong kisik kik ding. Pasian phat theih tak ciang zong pum phat phat ding hi khak lo. I phat le zong pen i mawhna zong kisik zel ding te. Ama hoihna zong i phat mah banga i mawhna zong ama hoihna lungngai kawma mawhna zong kisik kik ding hang. Tua ciangin ah a thumna ah ci-in ah ngen, i deih kisapna ngen pan ding hi. Tua ciangin ah huai ding ah tua i thungetna pen job sharing with God ci-in ah tua i thungetna in ah tua teng i hih khit tak ciang Pasian tawh pen kilawm ta mate. Mihing bang hi leng ciamnui khawm, bualnuam khawm. Tua in ah thungetna hi. Tuate sungah lungdam kohna a masa in ah en le hang in ah, tua in ah i Lai Siangtho kammal omte mah om mah bangin ah, i bulphuhna om mah bangin ah, a dang kuate koi ah om hiam cih Lai Siangtho tungtawn in ah kikum kik le hang in ah, Topa Jesu in ah Pasian gam thu tangko in ah a vah kawikawina ah Samaria le Judah gam kikal tengah a pai laitakin ah miphak sawmte in ah na na pang hi, na na pang, kipah mai ni. Tua pen tuhun lai in ah ci le hang, tua miphak tuhun lai in ah miphakte le miphak lo mi cidamte mite nakpi takin ah kideidan in ah hih pa pen, hih nu pen phak hi ci a kitheihna kha le khuapua lam, gampua lamah kinawl kik in ah tua bangin ah gam sungah nuam kip thak hi. Mi nih in ahih manin ah lamkim lamtam ah damsak in, damsak in ci in ah na nget tak ciangin ah Topa Jesu in damsak in, va pai un la khua sungah siamte kiangah va kilam un. Kei kiang bang hi leh siavuante kiang va kilam un. Siampite in ah mi nih hi, phak hi ci a kip thak tak uh ciangin ah gampua lamah a kinawl khin mah bangin ah tua siampite kiangah i va kilak in ah pai tak ciangin ah lamkal ah dam hi. Tua in ah bang hangin ah lamkal ah damsak hiam? Bang hangin ah siampite kiangah kilaksak hiam? Damsak in ah khua sungah ciah mah ta leh tua siampite in ah dam hi cih kipthakna om nai lo ahih manin ah kinawl khin veve. Ahih manin ah tua bangin ah dam, lamkal ah dam in ah hi leh siampi kite kiang va kilak, ko dam ngei in ah kilak, awite dam mai ci hi leh Pasian tungah ko kha lo, ko kha lo pen hi mite. Tua tak ciang thu i nget tak ciang a zong a mel ma min khat mi nih a nungkep ko khoina ka thep ka mawhna ah nuam ing, lungdam ing i cih ciang lo buang dang kingaihsun kha lo. Lungdam koh thadah deih ngetna bel zong a thei lo mi tampi tak om lai hi. Tua tak ciang a Pasian tungah lungdam kiko khat thei nei. Tua khit banah leibate lak pana leibat i loh zawh ngei lo pen kua tungah kiloh zo ngei lo hiam cih leh i nu le i pate tungah leibat pen kiloh kha ngei lo. Nu le pa dam lai in ah kilungkimsak zo kha ngei lo in ah leiba thangma nusiat, nusia in ah mite i loh dih teng nusiat, nusiat in ah khanmual lam hong liamsan nu le pa tampi a na om dih. Tua tak ciang a ken i khan lai in ah nu le pa te lungdam ko kha ngei lo in ah tua bang in ah pawlkhatte bang khasia pipi in ah muang lo pipi in ah khanmual hong liamsan tampi tak om dih. Tuate, tua khit tak ciangin ah kua om lai hiam cih leh, sang naupangte in ah siate tungah lungdam ko dih pen kiphawk kha ngei lo ve maw. Thugen siamte in ah gen tak uh teh, tate tan 10 lai, tan 10 bon lawm damdam in ah, pastorte khawng sam a hiang a pan ta. Siate lai a na hilh tan 10 a hon theihna dia a hilh masa siate kiphawk kha lo, kisam ngei lo a cih mah banga, tua bangin ah tate khawng tan 10 hon tak cianga lungdam pawlkhawm a hiang hong hilhkhia masate mate ci phawk kha lo. Tua tak cianga tuma bangin ah ei zong ei i nuntakna sungah i lungdam kohna ah phawkkhak dite i phawkkhak lohna tampi om a, phawkkhak loh dite i phawkkhak tampi om a. Ahi zongin ah hih inntekpa kua i et tak teh Pa Thang in ah inntekpa in ah hih bangin ah lungdam koh pawi ka bawl dih pen ka nu tawh ka tangval lai ka sawm hi a cih mah bang teh nu tawh tangval sawm bel ai le amah a nu hi khin in tangval sawm hi. Ko pate khat nupi khat in ah ka hu tawm a suai in ka tawi te a hu a sia. Ina hih bangin ah lungdam koh thungetna neih dih pen kinupna ina hamsa kei zong pen lungdam koh thungetna khat dih pen a la nuam hi na yang tu zong kipang zong lai lo. In tua i kinupna ina van khat peuhpeuh gel dih pen mata a thupi tak a gel zong tak teh a tangtun zawh dih pen hamsa. A kikal ah bang teng hamsatna tua pai pawlkhat teh bangin hong hui phan thei mawkmawk lai a nei lai lo, a nei lai lo. A bang va thei ngei lai lo. Tua hi zong tua bangin ah hong hui phan om mawkmawk thei. Tua ahih manin ah inntekpa in ah tuni in ah amah a piangsakpa bek tham lo in ah a nu a pa dam lai in ah hih bangin ah zong lungdam ko kha lo hi kawmkal ah nu le pa thang in ah nu le pa, pa ahi zaw Pasian tungah tuni in ah a beisa tungah den in ah gen mah bang haksatna tampi tak tuak kha hi. Te sung panin ah tuni ciang hih ci ciang in ah gual tung tuang a mate ei mun ah gual tung tuang haksatna tampi pen phul tan zo khin ta, kan tan zo khin ta ahih manin ah tua lungdam ko Pasian tungah lungdam ko hong nget mah bangin ah hong na hong neih mah bangin ah tuni in ah ei a ko kha nai lo te tungah ama tungah mate Pasian in ah ei ko kha nai lo te tang in ah a dang kuate koi ah om hiam ci in ah hong dong. Pai nu le pate na sum le pai haksa sa te le hang haksa pi mah a tate sangkah sangkah numei naupangten zong mate lai haksa sa ta ta le hang tua teng mah phu phu tak tan ni. Tan sawm kum khat tawng cian tawp pah lungkia pah mate thangkai lamte khat Topa Jesu in lawmta nih gen dei ve. Dan kim laitakin, dan kim laitakin ah na lawmte khat hong pai hen la, khualzin mi khat ka lawmte khat zin hong tung in ah ka piak dih, an nei keng in hong lei tawi in ahi zong ci in hong ngen teitei leh, hong ngen teitei leh kong khak uh kiu teitei. Tu laitak bang ei pawl sungah ci pah lel hi. Zui zuak kawmkawm uh. Khat mawhna thu tawh dan kim a hong kikiu ding. Nop lah kawk, kinei ding kei ding lah kawk ding kei. Tua pen bangbang ahi zong nang hon ho vin, pe ho vin. Ci nang ngen teitei, ngen teitei leh piak lo tham a om te tho ba piak. A bat khawh hi thei ta lailai ding maw. Hi mah ta se leh tua bangin ah thu i nget ciang zong i deih i kisapna i ngetsak ciang a zong pen khat vei a ngah pah tuah hi sa. Gen teh mawkmawk lo na. Kum 30 kawng ka khak tua ding ta tua na. Zi zong na lung tai ngei kum. Lung na khok tua. Zi na zi ka dia zong kum hian. Kum pe pak pha lo pian. Kum pe pak pha lo. Ka yang Pasian zi na sak ciang lo ka tei tei tham. Te cih tak ciang a, en khat i nget khawm a mate. I nget ciang hong pia pah zuaizuai ding sa, te tuan lo. Ngen teitei. Ngen mate. Ngen teitei hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Topa Jesu in ah Samaria mipa kiangah a dang kuate koi ah om hiam a cih mah bangin hih miphak sawmte in ah hih damna a ngah theih nading ah pangtan vei, phak natna tawh gam sungah haksatna guahzui taikai na thuak hiam? Tua mah bangin ah en i khua sungah, ei tek sungah gualtung tuang hi hang, gualtung tuang tek hi hang. Hih ci mah bang hih gualtung i tuan nading ah haksatna bang pen thuak kha hiam? Gen tek le hang mate, i gen dan bang lo, a kibang lo pawlkhat om hi, pawlkhatte an nek hi dan lamah. Tua in ah hiah inntek pan ah a ngai hong genna tungtawn in ah inn hih ci ciang a lam zawh nading ahi zongin, inn mun a ngah theih nading ahi zongin, kip a ngah theih nading in ah hong gen toh kukna mah bangin ah hih kital sungah haksatna tampi tak pen na na phum zo a. Tuni in ah ama i pawi bawlna in ah Gualtung lung haksatna tampi phul zo, phul kantan zo ahih manin ah Pasian tungah lungdam pawi, lungdam kohna pawi hong neihna tungtawn in ah Pasian tungah aman lungdam ko ahih manin ah tuni in ah ei a dang khempeuh a ding ah te kiangah a dang kuate koi ah om hiam ci in ah hong dong. A dang kuate a cih pen ei a kuamah te tu ciang Pasian tungah lungdam a ko zo nai lote. Tua ahih manin ah tua Samaria mipa tungah Topa Jesu a lungdam mahmah mah bangin ah tuni in ah hih inntekpa in ah ama i hih theihna dahdah ciang tawh haksatna tampite kantan a tuni ciang dong nupa kilungtuak, innkuan kilungtuak takin ah a nuntak khop liailiainate uh, hi ta leh naupangte in ah khualzin sung zong in ah tuni ciang dong haksatna om lo in ah nu le pa sum khak a hong zawhnate khawng lungdam hong kohna tungtawn in ah tuni in ah ei lungdam a ko dingte khempeuh, lei a palai khempeuh in zong ni khat ni ciang ah a ko zo dingte i suah theih nading ah mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia leh, tuni bang tena genna bang a pawlkhatte lo kuan mai teng tun ding, amate bang le teng tuni kuan leng ahi ding tawh. Dik teng i sia in ah nong pai man un ah, ka tha na ngah tawh Topa'n ah a thak in hong dimsak hen la, mailam in ah tua kan thau pai na Topa hen. Tuni hanthotna hi teng te ka lungdam hi. Ina, ina lam bang i zat mah bang ina. Ina zong kibang lo, i zat ta zong kibang lo hi ye man ina. Ya, da, ya, siapa i ong gen na te. Ei, i ngaihsutna tawh a kitok sunsun te. Te le, i zat na tungtawn ina a siam te siam in Topa, Topa hong kita hen. Amen. Le, tuna. Den ciang ta ti ba i, tuna na me pat i na. Ka na ba ta sum som ni kum na na i la. Ta ciang i na, kin khop yak na i ya. Kite, tui siang dong te na i sunga, 522. Tua, hong phawksak masa hi. Tua na, i ding lam in na, 323 sa in, Isaiah in khop yak na tawh, a zom, tua ni, tua na, Ya, ya tuina lan sa ni thang, ci kiteng tak na ni. Le mua le nam sa ni. Mi dangte kiang a ban ban ma, kei om kei kei. Nang tawh zom ta hen. Kan da a, a noppi tenna ding a suah theihna hang, a cing a kem ding na vantung mite nong sawl nading deih in, kote Topa Jesu Khristu min tawh kong thum ahi. Amen. Hih inn sungah Pasian thupha a tuamtuam a tun theih nading lungsim kikhatin ngen khawm ni. Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi, ci-in dawng ni. Hih inn thupha pia a nopna tun nading le leitunga lauhuaina vannuai khempeuh pan nong kin nong kep nadingin Pa Pasian aw, hih inn teka om Pa Henry Din Khen Thang te innkuan in vantung gam nopsakna a ngah theih nadingin Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Koi cimawhna le hoih lohna vannuai hih inn tawh kipia nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Hih inn tekte in Khristu Topa sanggamte kisapna khempeuh ah deihsakna takpi tawh a huh innkuan nong suahsak nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Hih inn tekte in ki-itna thupha tawh kidim den theih nangin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Hih inn tekte in a upna khuavak le thidui enhuai ahihna uh a veng a paam a lawm a gualte tungah zong a tun zote nong suahsak nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Inn tekte sepna bawlnate siangthosak a zawhna gahte tawh nong pahtawi nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Inn tekte lungsim vangikte zangsak a haksatna tawh kituah ciang thudon a lungnopna nong piak nadingin Pa Pasian aw, nang tungah kong thum uh hi. Khualcin a sum zong a cin kha ahi na ta Tuan Khan Khual le Lang Gin Tung te in a khualzin a gamvahna ah cidam in tote maipha mu a, sumnu sumpa tawh nu le pa a lungkimsak zo le tapa le tate nong suahsak semsem nadingin. Pasian a tua kong thong hi. Tate ding Zakius inn ah na lut manin gupna thupha na tunsak mah bangin innkuan sungah zong gupna thupha hong tunsak in. Inntekte in hoihna khamna bek a bawlna uh tawh nang hong it lah a, ni khat nite amaute khempeuh a om ding lai na hi. Vantung gam sungah sama na dawn tuah nangin kote Topa Jesu min pen in kong thong hi. Amen. Na khempeuh bawl thei Pa Pasian aw, hih inn thupha hong pia in. Hih inn sungah cidamna, siangthona, mawhnate zawhzawhna, thahatna, kiniamkhiatna, thugitna, lungsim hoihna, thukhamte zuihzawhna le Pa, Tapa, Kha Siangtho tungah lungdam thunate hong neisak in. Hih thupha in hih inn le inntekte tungah a om tawntung nangin kote Topa Jesu Khristu min tawh kong thong hi. Amen. Nang kong mawh ui Topa, na min siangtho thei nangin, Topa aw, hong tei. Vanglian Pa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in na innkuan tungah thupha hong pia hen la, a vanna dangpaina hong pia in hong ompih dang. Amen. Fapa Siangtho Pa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. Ka le ding tungah thupha hong pia in Topa. Na deihna ka zui zawh la hong thahatsak in. Zawngkhal mite tungah zong an nek hong phak in. Fapa Sian Tapa, Kha Siangtho min tungah minthanna om hen. Amen. Hong kem a, kiang pen Hong kem ding a, Topa Pasian, vantung mi hong e, sung khat a, sung khat sung kem ta hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh. Amen.